សូមអំពាវនាវបាទអំពាវនាវអភិជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងបាទទាំងក្នុងប្រទេសហើយនិងក្រៅប្រទេសបាទសូមឲ្យរួបរួមមានការសាមគ្គីគ្នាបាទដែលយើងឃើញចង់ឲ្យរួបរួមសាមគ្គីគ្នាហ្នឹងពួកឯងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងយើងទាំងអស់គ្នាបាទមិនមែនតែខ្ញុំមិនមែនតែអស់លោកអ្នកនយោបាយដែលមើលឃើញទេបាទយើងថាមិនមែនតែខ្ញុំហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទេតែយើងមើលឃើញទាំងអស់គ្នាអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលសព្វ
មកក្នុងរស់នៅទឹកដីរបស់យើងហ្នឹងរដ្ឋាភិបាលខ្មែរយើងអត់មានសិទ្ធិដេញគេចេញទៅវិញបានទេបាទអាហ្នឹងជាហានិភ័យមួយសម្រាប់មានទុកភូមិរបស់យើងទៅថ្ងៃអនាគតបាទយើងដឹងហើយកម្ពុជាក្រោមដោយសារខ្ញុំខ្ចីដីរហូតដល់មកនៅស៊ីដាច់កម្ពុជាក្រោមមួយទៅទេអត់ទាន់បានរយឆ្នាំផងបាទឃើញហ្នឹងយើងស៊ីដាច់ឥឡូវហ្នឹងយើងឈានចូលមកដល់កម្ពុជាកដាលទៀតហើយថាកម្ពុជាកម្ពុជាក្រោមចោះយើងអត់មានធនធានមនុស្សដែលរស់នៅឯនេះសមុទ្រនេះដូចនៅប្រទេសទី3បាទនៅយុរ៉ុបហ៊ានក្តីប្រទេសណាក៏ដោយប្រទេសទី3ដែលយើងមានធនធានមនុស្សដែលឆ្លាតហើយចេះជាច្រើនបែរជាប្រទេសរបស់យើងទៅថ្ងៃអនាគតនឹងក្រោមអាណានិគមរបស់ចិនហើយនឹងយួនតើយើងទាំងអស់គ្នានោះដែលរស់នៅឯនេះសមុទ្រនឹងគិតយ៉ាងណាបាទយើងទាំងអស់គ្នាសឹកជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលមានការឈឺចុកចាប់បាទឆ្លៀនពៀនរបស់វិមជ្ឈដ្ឋានប្រទេសខាងកើតហើយប្រទេសខាងលិចហ្នឹងយើងដឹងទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះដែលសំខាន់បំផុតយើងចង់មើលអំពីយួនបាទយួនសពថ្ងៃហ្នឹងតើគេធ្វើយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងសពថ្ងៃហ្នឹងបាទដោយសារអីក៏ហោមភ្នែកតើបាទដោយសារឯសារមេដឹកនាំហ្នឹងវានៅដដែលជាងបាទនៅដដែលជាងបាទទាំងប្រជាពលរដ្ឋក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទាំងប្រជាពលរដ្ឋអ្នកប្រឆាំងទាំងប្រជាពលរដ្ឋកណ្ដាលដែលយើងបានឃើញទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងយើងសូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹងយើងរួមគ្នាបាទយើងរួមគ្នាទៅការរួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាហ្នឹងផ្លូវដែលដើរច្រកតែមួយដែលខ្ញុំមើលឃើញមានតែគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទេបាទអានេះអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងមិនមែនយើងទៅគ្រប់គ្រងឯកឧត្តមសំរងស៊ីឯកឧត្តមគឹមសុខារឺមួយឯកឧត្តមជនយោបាយទាំងអស់
chắc chấm non môn cái đấy bà cua ta dương từ ngọc nha cho rùm nằm bây chui bà tế dương mà đoàn tiết nơi khăn ông xa tà vọt tì mà phây mùi nì bà nì còn là xông xa nà xa nôm bùa dương bê bà liên đi khlấy á bà bê bà liên đi khlấy á nhằm tay anh ta nhớ thà bê bà liên đi khlấy á xâm rạp chì vật bò dương rùa tầm mốc bà khăn ông dạy bê xàm thập chân nam rùa mùi xa dập chân nam được tiết cho thà dương bàn đòi dụng mà rối dương nhớ thà xa dập chân nam được tiết cho thà dương à vấy á chui bán cùng ở bên bờ dương thề từ cầu anh ấy cùng bờ yun mà yun hay nâng chân nâng mà bây giờ bọn ấy dương mơ khơi nhé về đầm nào chụp mà từ khẳng lấy tàu về ai tàu ruồi ớt tàu ruồi mình ruồi thắt nơi lơ bờ chi bờ rót khmai dương tiếng nông hay nâng cầu bên tây tàu dương rụp rụm khnhi dương sa mà kí khnhi ớt bà nít chụp nói mũi sầm khán mà bà dương sa mà kí khnhi tàu dương sa mà kí chụp mũi nè nà dương chọn đau chụp mũi nè nà đam bây dương miên ca phạt đô rồi bộ đại ca sập ngày nâng đôi chờ lúc hôn sai anh chẳng mà dương cầm hai quạt này dỗ rót mình trai ấy buộc nhom mặt bàn bỏ chân nào đại quạt nhom hai quạt trầm lục hôn sai anh phải nâng việc bỏ bô sầm rạp nhom mày bà miền sầm đại ấy thế bà cứ lúc hôn sai anh chỉ một đôi dương nâng ấy bà chẳng ai xôm ở bom phun khmai dương được o khnhi bà bom phun chỉ bị xét cứ bom phun khmai nâng anh ấy sầm một nâng bà xôm ở bắc chợ tử lý thằng o khnhi bà nhom khi bom phun khmai dương mới chấm nuôn nâng đại sa mày vô bài này dùng một cô riêng khluôn nâng bà nhiều yêu bài thì dùng một cô riêng luôn nên khinh thà quạt đôi thà trăng châu ruộm tích mình trăng châu ruộm tích chẳng bàn thà về đi cùng ao sài cào xong cùng ao sài cào dừng tới thì châu ruộm đừng ngọc như thế bà đam bay ấy cứ đam bay miết tập phu mà bỏ dương hay là côn trao dương chầm non cào bà dương đừng ngọc như mình khoai khoai đôi chầm non đôn ta dương thì môn mát xong hai phần là dương khuyên chỉ vượt ruột nâng một đọc bà chụp bọn nâng thế bà chẳng dương cua tập nhẹ lực tưởng ốc nha bà xong khăn bằng phót
ສົມឲ្យຄ້າຍມັນປະກັນທາງນະໂຍບາຍຂ້າງນາຕາເຈິງພຽງເລືອກໃຫ້ເຈິງໂຈຮ່ວມຕາເຈິງໂຈຮ່ວມຢູ່ຫນ້າບາເຈິງໂຈຮ່ວມຢູ່ຫນ້າໄດ້ເຈິງອາດດາຕຶ້ໃຫ້ອາດຊ່ວຍສົງຄູເຕະຂອງເຈິງບາດເຈິງບາອັນນີ້ກໍນະບາດຊາບທີມບອນຕິດຈອງຈໍາລີບໃຫ້ບ້ອງບຸນຄ້າຍເຈິງທັງອອກນີ້ບານຢູ່ບາກົມນ້ອມຄະນີ້ດີຕໍ່ຕິດບາກະນາເຈິງນ້ອມຄະນີ້ດີຕໍ່ຕິດນີ
vì mũi tơ mũi chơi trong châu ruộng mà sân dịp bóng phố nơi ta mình khoa nơi ta mình thà mình khoa vì nhận này dấu bài tục ao nhận này dấu bài nhưng cái kết cứu cái đọc ra dương tất kết hà nhận này dấu bài ba mà xin thông thông nâng á mình bật tế bỏ quát mình bật tế nâng chỉ cầm sức bỏ phụ quát tập phân nâng nhẹ tế tế thằng ọ nâng cứ bỏ dương thằng ọ khỉa dương tất kết châu ruộng thằng ọ khỉa đạp bấy phát đô rồi bỏ mũi đại dương mình cho chết dương trong ban và tế mũi đại miên lịch thị bỏ chia thập tài bật bật cót đại bỏ chia chôn cam bật chia trời ca sân khi bật bật cót đại phụ có trong bàn mà chẳng ấy nhầm xôm sắp á trầm năng sân chó và hơi to thật tiết bật to thật tiết để khi nhầm mà khi nhầm ca tam đàn khi nhầm xung cung mình đang xung cung Facebook nâng ba trong lên Facebook tăng vị trang bị bọn mùi và bàn tay khi ông ra một like cả năng dương lên Facebook năng dương mình toàn tranh rút tranh riêng tranh đã dây tế ba dương bản ánh không cơ thả còn là dương tùm nẹ tùm nôn kia kéo tê xlong thuyết bây bản năng tế ba bàn tay đọc ra mọi người dương đô đã chung tập bất những đã rút thọt ấy bất ngọt nếu bàn dương đang thả dương lên Facebook tăng vị dùm nón nà màu và bàn tay Facebook nhóm trợ bàn kia hả trợ bàn kia luôn nhưng chỉ cho anh xa chung năng bàn nhóm ọt hiền ní một những nhóm nơi ta châu chết một nâng lại xa chứ một nhóm bọc nhóm bất bọc cót bà nơi khả nông nâng bàn đài kì lùi chứ có lùi chứ bà ai mình tỏ một tiết nít thì sao nhóm xôm ta xa bà ta xa kì dụ viện này rì khá bà dụ chuẩn dưỡng đài khả nông ca bình chênh mặt tệ nơi khả nông bàn đài dừng cung Facebook nâng bà cứ thật nhóm xôm ta xa bộ nhóm chỉ nẹ tam đàn hai còn nẹ chùm rung nhẹ lên Facebook mùi chùm luôn nâng đài bàn tay nhóm cung mình là gì đấy bà của nhóm còn chỉ nẹ chùm rung dụng chôn nhầm loan khao nâng ở hiên lên Facebook nâng tam phơi xâm ngạt ở bọc nhóm bà đưa cho nhóm cổ xong dục để trầy nít bà nhóm xong nhà xa nít tại ôn xây gạch làng bà ôn xây gạch làng nâng nơi thì còn lòng bệnh sắp đá muốn trong an xong nhà xa nâng tại ôn miền lệ cả ná nơi bà tế Philippines bà hồi để trầy nít bà chìa để trầy tì bì hết ngày ở tên nít nhóm xong nhà xa nít tại ôn xây gạch làng bà gạch làng nó khiếm có thọp đi con ôn say gạch làng này bàn tay ở vay để khiếm mơ nhầm review mơ mà thằng o sẽ cam mà phê bỏ ôn say gạch làng này thì còn lòng bệnh những riêng khá bà dương trong màn hà bị chia bộ rõ dương tờ xoay anh dù công thì giống cái thạc rút cái này á bà xâm lạc mà nụ mẹ bà được nè nông khiếm là gì ní bà xanh chìa bà bò tờ đo ôn say gạch làng nó bà xanh khiếm là gì khó ôn ai chạy tọp mọc nhóm bình bán và tụ bày chế của nhóm mình chạy tọp thưa ấy của nhóm áp bạc đấy nhóm miên tờ lực bếch đông ai thèm tiệt bà nhóm còn xôm lực quân dùm bắt bịp ôn xây gạch láng bà bọn ôn tưởng ọc này dừng đăng bà nhóm tam đàn ôn xây gạch láng nâng khăn ông bình đánh xung cung Facebook nâng nhóm cao tờ xa chấm nói tì mũi nhóm khơi ôn xây gạch láng nâng chỉ khmê mình khmê đi bà quát chì bà quạt thả máy bàn tay quạt cắt chân mà bàn tay quạt miên mà nét sự cả này hạ chết nâng thay đáy thay mốt hay nâng sự cam mà phép rồi bọc ôn xây nâng châu ruộm thơ bà thật cam chỉ mùi cả nạp bạc sẵn cục chết bà nhóm miên đôi to tên này mà nhóm bàn chúa ôn xây gạch làng nâng nơi tì krong như do cái đấy dương châu ruộm thơ bà thật cam thằng ọc này bà nơi văn tàu đi xì nâng cái đấy cứ dương thơ ruộm bà còn thả chả rất ôn xây gạch làng nâng quạt dương thơ rực thích bà thơ rực chúng cá quạt ở score dương score quạt dương sai say hello trong interview quạt rồi mới chọn xua sầm nay sầm na rồi mới quạt trong việc riêng thật ta sẽ cầm một phép thơ nâng dương thơ đam bay ấy từng ở kia nâng nhầm tay tay tầm nẹp nôm bàn tay ôn say gạch lang nâng quạt tay tay ít nó bà ít nó nơi thà đi thà kịch nhá mình chọn ở dương xua nòm bàn tay nhầm nơi thật xa bà thật xa ôn say gạch lang chứ nghe một gạch lang chứ nghe bà nơi lòng bịch nâng nhóm thật xa ca lẹp bóng phê và lia là bọc ổn mà chịp xe ca lẹp bóng phê và lia là bọc ổn là khăn nông bản ánh dừng cung mà tụ bạch ổn thật đo tì náp ổn tay tay cháy rùm lê bà đôi nhẹ đọc tì đây bà đôi nhẹ đọc tì đây dương khăn nông sở trầy dương mà sở trầy dương chỉ trao này lên khăn nông bản ánh dừng cung Facebook này quả bệnh chanh mà tệ bà
hay không cam tranh tệ những khi nhập ôn gạch láng có phơ ban là o dạ bê chan chân mà hơi bà chẳng bàn thà hãy à vậy đẹp ôn xây gạch láng chui nhưng mình đang thà ôn xây gạch láng không chua khả nạc bạc sẵn cổ chiếc rư mùi có trên nhẹ lên chuyện nhẹ lên thoa mà đã đôi khi mà independent mà dương ọt miên tờ bực càng khả nạc bạc kháng nà thế dương khả nạc chuyện lên tại dương rịch quân rọt thà vì bà hay nâng rịch quân khả nạc bạc kháng bộ quân nà mùi để đá mình sớp năng lực thị bị chiếc thập tài mà chẳng khi nhóm châu mà nít cực nhóm xông tạc xa ôn xây gạch lang nâng đá khả nông ở dạp bê bằng mùi bằng bơ chân nằm cả lòng mà nít mà bằng mùi bằng bơ chân nằm đại sự cam mà phép ôn xây nâng lên không mà đang cùng Facebook nâng bàn mình chênh mặt tệ khăn khăn tờ rạp thà bá được ngọm sắp ngày nâng anh ấy chùm buộc nhau với nhà bọn phố nhà chùm buộc bọn phố nhẹ mơ bà chùm buộc bọn phố nhẹ mơ hai ca vô đăng là mặt tệ bọn phố nhẹ mơ chơi rừng bọn phố nhẹ còn mặt tệ bọn nhóm văn tá phép ngương cho ngon bọc nhóm mà phép question mark mà phép ngương cho ngon bọc nhóm không dạy về trong khảo ní phố xây gạch láng cô bát ca thơ sai to nông ca mình chênh mặt tệ to lại xa miền bánh hà bà kiểm tạm là nấy đậm nạc ca trong khó những khơi nhập ôn xây gạch láng miền bánh hà bà nông cho môi sừng khô chiếc tư hỏi khơi bọn phô ôn dương khắc bà bọn phô ôn dương khắc nâng cổ thà chê bà chê tư hỏi phô ôn xây gạch láng nâng cổ vi bà hà tọp tư vinh tư bà à chùm nói vi bà hà tọp tư vinh nhé bọn phô ôn chùm chong prap bọn phô ôn ảnh đăng à vây nẹ lên Facebook thằng ọc nha nâng bà lên Facebook tiền nhóm cái đây nhẹ na cái đây bà nơi p để bom phun ở toàn chu bật tia bà nơi p để bom phun ở chu bật tia nơi sầm biết na mũi để kiếm đạn mà lời dương bom phun đặt đằng này bà tăng cấp pin nhẹ lên Facebook thằng ọc nha nâng miên mình nhẹ sờ cá này hà chiết rút bát thở hơi trong châu ruộng tranh tụ bay mình châu cái nặng bạc hàng na cái đài bàn tay kia sờ lánh lực thị pro chiết thập tài bà đà với kia phơi nâng kia thà kia đôi chỉ quan tro cái nặng bạc sừng cua chiết đai thì cho bàn tay kia mình quan tro chia tranh múc kia quan tro chia bị giáo không cao mình tranh mà tết đang chạy ầm lên sờ cam mà phết là bỏ kia thua ở vầy mồi mà ri ai ôn cách láng nâng khơi trong cào nâng miên ca bắt rụt treo khnhi bà bắt rụt treo khnhi nó là hốt đo ca khnông mình đang chẳng cung nâng kê khnhi tập vinh tập mau bà được chưa nè khnông người tây ní nhom trong này dây bị quân sầm bát ở bắc ôn cách láng để bàn phơ mau bà bàn phơ mau tiếng phần màn nâng dương mưa khơi đừng ọc khnhi thà như chỉ quân sầm bát ở bắc gạch láng nơi chỉ còn lòng bích bàn phơ là o bàn tay về riêng tích tuổi bạn ta bỏ ôn và chia bỏ rót dương môi chùm nôn nè lên nè khăn ông bản cung Facebook nâng khi nhóm mình thà khăn ông chua khăn ạp bạc nà thế cứ thà khăn ông dương lên bản ánh cung Facebook nâng cứ thà chỉ sức bỏ dương ai cái chân này tụi bây dương thà khăn ạp bạc xung cố chiếc ra cùng ở thời đại của sức bỏ dương ai cái chân này chung bỏ dương nâng ai mình mên dương like Facebook đây dương đã ở dương nâng xung cố chiếc thì chẳng bản thà xong bỏ ôn dương môn ca chê như tầm vinh tầm mau bỏ ôn dương trời đó biết sự năng tranh được ở tới mà rồi dương là vật tế môi để cầm phong thay thano và vật tế để miền đất thị chia thập tài nhưng dương cua mình cho mà cua mình cho phía xa sự ruột thằng ở nâng mà từ chấm bùa say say mà từ khnhi từ vinh từ mau từ mà ca chê mà rai khnhi chê đo phết bỏ riêng khuôn như việc chia riêng môi à mát sầm rạp sự tây khmái tiếng khăn ông vật tế hay năng cao vật tế mà anh ấy xong và xin gì dương à từng ốc nia tới bà dương à nó cua nia từ bên từ màu tới bà dương hồi bà dương mưa tới miền miền cầm hoa im muối dương thì gì nó nong cai pleca cầm ao nong sa thiên nè tràn pe dương mừng ho chê nia ri côn nia nó nong mình đang sử dụng Facebook nó bị tràn pe bị ảo đại bà như chỉ kết từ du học bóng ôn riêng riêng khuôn bà được chưa nè à nong dạ pe cào chứ dương khi ôn xây gạch làng nâng quạt ọt chênh mọc xa ọt chênh mò lại khăn ông màn anh dân cung nâng dương sao xa đai bà chẳng buộc nhóm nhóm sao xa đai dương bọn trong chùm riêng bọn ôn mà hạ chung đừng ọt bà tiền khăn ông bà tê chẳng kào bà tê ọt đăng hả ọt dư là ọt chơi riêng bọn bọt bà ta miên màn ốc xây bọn màn nhẹ nâng khăn ông xa rọt ảm lịch nâng đại miên ọt đông gật tệ chênh mò này dây đàm bây chui xa tha bà ná dân cung bọ dương đàm bây chui rì khôn rà tha bà nâng viết tích nà hai ba chia dương cờ lệch mưa tờ vinh bà anh ấy xong dây ní ở dây ở vì sẽ chạy thoa dương cờ lệch tờ mưa vinh nẹ ban bố ha xa không phía xa này dây dương mưa mưa ta miên khmai na sắp bạch khmai xuất nè rí nâng chanh mà dây đôi chỉ kệch lang được nghiêng ở miền lệ cả nà thơ nhé vì sẽ ta mưa tới sẽ ta biết con cắt bàn tay khmai dương châu chết tùm lẹ do à sầm bao sắp bạch nâng oi chạy cắt sẽ ta thà dương hay nâng chân bà
anh đang vị trí cầm hoặc môi là bỏ dường nhưng đang chẳng mà tha ta không ai sốt nữa không ai sốt này na trên mọi dây mọi đôi kia tới làm bây dường ở mà hạ chuẩn cái quan trò chẳng mà tha đôi chân này à tầm nô năng ở ta này dây ấy mũi khó mình xuống năng cứ tha và đôi khi này năng tới dường và đôi khi này tới chân anh đang chỉ cầm hoặc môi ấy bà chỉ cầm hoặc phụ dường để cầm phun luôn là cào bứt tên này mà anh đang mình phụ dường năng từng ơi chấm phun này để riêng mà này để riêng khi này từ bên nhà mao năng mà cứ anh đang chỉ cầm hoặc môi thôi dường bay bật tay nồng bà sâm khăn mầm phốt khi nhom nhị rùm tới khi nhom mình trong khi khăm ai nơi anh ấy sớm một năng bay bật khi này thế mầm phốt mà cào bị chăn mà phun phẩm buồn rồi cào sập bay máu bà chỉ biết xem nhầm là tì còng lô vè lắm mà dừng hai lô vè lắm mà cái nắp bạch ra nè tăng vị mai cái hòm cái nắp bạch sơn san phan bạch bà ở bậc cao đã tìm phật ali mà long mui mà long mui tôi mà lo bạch bón nó để sai sai bạch bạch cái này mà tu ai để dùng để na lang thưa thông tới thưa rực buồn đi cho yu đọ luôn tranh bia hàng cào nó yu ali luôn ai thằng bảo mà chẳng xôm ao giờ sừng kêu chiết bà vậy ta sừng kêu chiết nó mà bà chạy khúc nâng mơ kháng cao nâng ở mên tên mà kháng cao nâng không cả đất nôm nâng mà tây nông nâng cùng ao kê bằng bài dương ban hay ở vì mùi đó mùi hay tây nông ta mùi lửa than thì mùi mùi nâng dương mà bằng bài thiệt mà nâng anh ấy khi nhầm thà quân dùm bắt bó hờ ôn dây gạch láng cùng miên tra ơn bà hay cầm hóa nâng cùng miên tích tuổi đài không cả cầm hóa tích tuổi nâng quả nâng bị chênh mà bị chết tê bà cầm hân tới cô sao to như tới bàn bật tu sở rãi không nông đáy dùng cung mà bạch bọn nâng thử áo mà nông mà nét đọc luôn chênh mó cả nà mà nông mà nét đọc luôn chênh bọc ôn nâng mà dễ khát phó rồi giáo rùm từng ổ chá ơn nâng ủ tì hò thà à lời kì thà khi nhóm chê cho khi nhóm đấy còn ta bà dương từng ở khnề dương vô là dương trong ban thôn thiên mà nó phải cho rùm á cứ dương rôm siêu bài muôi là ó kia mà cho rùm bà dương cầm tích á cứ dương từng ở khnề cứ khạt mà anh em tia hót thà họ khi cho rùm chẳng thể co sang quạt phun sợi tờ hay cho rùm không phải nhiều bài tờ về ngày nào muôi trong miền là rầm thôn thấp để bom ôn chê khi nhóm á chê khi nhóm phong bom ôn mẹ nghe khi nhóm phong nhóm trơ miền sầm nua muôi buộc nhóm ấp miền sứt ấy cho thay bom ôn nè nhóm miền sầm nua muôi trơ xuôi luôn này ta khi nhóm nó thưa chút đó là tiệt ta khi nhóm nó bẩm ra cái đó là tiệt đám bay ở vậy thế à nó ngả sầm nua để cái này lên không Facebook lên không mà đang chỉnh cung nó kìm miên sầm nua bỏ cái nó không khô ba cái rồi ba ta hơi phần tay cái ba chất ấy từ ly đám bay châu rùm không sầm cung mà à vậy để mà hai chân nó này dây màu rì con kê nó kìm miên sầm nua bỏ cái chỉ vứt bỏ cái trong cái cô cầm bông tay ruột nó lên ประเทศลัทธิประชาธิปไตยได้สรุปมันพอดตรมมาจังแอดได้เติงงอบเติงสรุปมันพอดคือในประเทศอเมริกาไอ้มาเอาไว้ได้เกี่ยวรวมให้บอมโอนคลาสเหมือนบ้านโจรวมนั่งขนมการิคุนเจก็เจตามเกตอันนี้ชื่อกับฮอกมุยได้บ่มใบบ่มบักขมายกับปุงรุ่นในสหรัฐอเมริกนั่งบอมโอนบ้านเนี่ยต้องออกนี่จะลั่นลัทธิประชาธิปไตยแมนเต้นนะมุ่นนั่งเนี่ยต้องออกนี่จะเซจีเนี่ยนามันเนี่ยนักขนมบ้านในสังคมนั่งตระบ้านไอ้กึศครุ่นไอ้ฉบับล้วนแต่ตายืนบ้านเฟือไว้คลาส không dùng cung nâng ta dương nâng hiên bằng chênh mốc luôn ai bất bạc có tên là không bằng ai dùng cung ta profile bỏ dương từng ọc nha nâng hiên đã cho mua hiên bất bạc có tế rưu mùi có ban đã cho mua khai khai hát đa chê kê tập biết rưu mùi có sân mấy xây từng ọc nâng cho tới không mấy xây bỏ kê ban trâm mà chê rì con kê à nâng chìa cầm hóc mùi để bỏ ôn thơ sọc ngay cứ tha rùm lý chết sắc luôn ai mà chẳng xong ai bỏ ôn nâng cua đầu ế giả bọt khá rùm đá chứ mùi nâng khmai tầng ọc nha nông nha sở lãnh lực thịt chi thập tay sát tờ vọt tì mà phê mùi nha bọn bọn bà xin chì bọn bọn chùi và tích kà mì chìm bà nà rùi phót bì kào à nà nì cùm rà bọt chân á bà xâm khăn bọn phót chân á dùn chì bần tòa bế nà à nà kào mà nà nì cùm bọt chân á ngay kào yên công dân khơm hạch sọ bà không dừng không mà sao mà đôi chân này miền đã bom phun từng ốc nia tê châu rùm từng ốc nia mà xô bằng vò hay bao chất ở châu rùm từng ốc nia tơ bèo liền như vậy đôi khi ông thà chừng dương châu rùm chỉ muôn nẹt để trong sừng cua tê bỏ dương bà dương châu tơ hay chăm xong thì dây nhiều bài thì tiết thuộc miền Israel chun mà chúng luôn châu mở ấy bà xong phải tốt bằng phun cái đau bà cái đau thì ngày mà một quả hòm ngày này tức off hai chưa đang tìm ngày mà đó là tức off trả lời tên mà hay nhằm bàn tích mùi xong rồi phải tốt
chẳng ấy sống nhà xa đi tập ở bồn gạch láng sống phải tốt mà bà ôn ai vừa tập lọp màu châu không ca này gì không mà đang cùng với bọn quan trố bọn trai cũng lấy to thật tiết mà hay sống ôn mà vừa tập lọp màu vinh máu chụp bay nhẹ na cái sọp cả đáy ôn lọp lục đại châu không cùng với ôn lục to thật tiết tới cùng khai mà ôn mà nét mình ai thơ bầm ra mà nó rồi nè không sử dụng mà trời chất nam ôn bàn thì bàn tay dương từ tua vô khá tới bà dương từ tua vô khá tới trời hay nâng khó dương trời từ tua vô bà à vậy thì dương vô từ tua vô nâng cứ tha xôm ôi ôn mà mạch ôi mới đây kia thì chạp gì như tới về dương vương là lọc màu với những đồ à rõm bỏ dương những ôi bế đồn kia từng ọt tới bà dương thả xa nha tha tụi bây này ai chê nhóm của nhóm ôi bế đồn dương ôi bế đồn tới kế chọc thâm nâng ngay tụi bây chê cái chê mà dương thiết dương ao bể đôn thì tiết ha mà nước để chê hay cái ao bể đôn mà tiết nơi thì chê cái dương bị chọc trầm nó vừa dương miền này ao kia to thì tiết thế bà miền là cắt ba bà chẳng dương ôn ai miền là ca bà sầm lại chết tới anh đi chụp bóng bóng sự kia bà mình toàn túng mà na ai ôn chân máu lên không mình đang cùng Facebook to thì tiết bà làm bay phao vào giỏi ruộng bà miền ấy thế miền là sông Snao ôn bị chậm ngái hay bong trai thuộc chia diêm tệ tuôn chỉ mùi ôn đấy tại ôn mình chọn tệ tuôn rồi ấy phải hai chip ôn miền ca ăn chết khác không ca comment là bong bong được bị môn màu bà anh nâng của bong đằng đá bà à vậy cái đó để bong comment tới ôn nâng miền là vậy bầm non à gặp thế cứ thả cắt mình thôi không ca ri quân ấy sẽ chun nhiều bài để cầm bông luôn này ni sự một nâng bà nhóm tay tay này dễ lên Facebook từng ọt mà mình cắt mình thoi ấy sẽ chun đại cầm bông thời ca nơi anh ấy một nâng mà bà dương non khi vay bà ha từng ọt khi ta ban nhẹ na bị chăng nâng rồi bỏ đại ca nơi không một tí nâng mà cứ bộ quạt từng ọt nâng ngay bộ quạt nâng chỉ có ba mà xin mùi sầm khán dương từng ọt khi nâng từ từ ruộng đào cho mùi bộ quạt nâng đại bà anh nâng như chia cầm nứt bỏ nhóm mà bà chẳng có tha ở ôn vui từ lọ mau mình bà hỏi hai tỷ pí khi ông xâm thiên động bận nội bài tu tơ mà là vậy để khi mơ khơi mà à vậy để khi mơ khơi nha khi tam đan không mà đang cùng nắng mà khi ông chiêm mà nung mà nhé cho chết tam đan hai khi ông lửng ngung một phật mà nước khi ông lửng ngung chiết mà lửng ngung khi nào lửng ngung đọc khi ông bắt tay khi ông cho chết tam đan à vậy để nhận nội bài cầm bông phơ hai những đợt nọ mà này khi ông xâm khi ông tam đan không nội bài khi làm pi pon đọc bay bỏ phồn là p được khi ông giấy bỏ phồn hay chỉ son sai được khi ông đại bà cả bạch bạn thì biết xuống ngõ khnề bà và hai chỉ bỏ phồn chung ngõ được khi ông đại tại p nick khi ông xong xích nội giấy bà buộc khi ông nhân xích nội giấy không ca à vậy được khi ông tam đan mà không cần đã bạn sừng cua chiết bà pi pon đọc bay rồi hôn mà đọc phải chỉ bỏ nữa để khi ông tam đan mơ tới bà nhưng khi miền ca khla khóc chuông khá đáy mà chùm nuôn mà không ca được nôm nâng không chua thân ạ kào nâng chuông ca chua thân ạ kào nâng rừng mòm tại các bà mà xin khẳng lơ khá ấp rừng mòm này rê đuôi cho chẳng bà rê đuôi cho cứ giấy cứ nịa khá đập đi thì chịu mùi ta thì chịu mùi bà rừng thơ này vô bái bóng phổn vô bái chẳng bà mà tê hàm rịch càng nâng á bà đạp bây cầm ọc bạch bạc không mù lật tha nịp mùi nịp mùi bà không mù lật tha nâng bà nê thả tam sốc tam phum tam tam sừng cắt như mui như mui nắng á bà đạp bay cả mọi bạch bá dương miên rụp vào môn chia sạch bà dương miên rụp vào môn dương miên rụp vào môn hai bà dương miên rụp vào môn hai bà chẳng chấm đẹp xua phù cửa xóa sọc sờ bài bà nhưng ấy phù ọc quân phù bàn châu bà nên chấm đi dây mà tệ tu tờ dương miên rụp vào môn thằng ọc này bà đi cửa xong nhà bọc ôn sở cam chun sừng cửa chia thằng ọc nâng bọc ôn anh ấy chấm đi dây nhí chấm đi dây trọng tranh bị bét đông thằng ọc nhầm tụ bây dương mình bị lột vô bài cho môi xã rốt ảm rịch ở đấy đó bảo bộ dương mình bị lột ở đấy tay dương mơ ca đất ngon mà bọc kia dạng mình được chứ này sẵn cửa chiếc luôn ai nâng trời ở rừng chùm hô không chua khá rào nâng mù lửa than bộ bộ má ổ tiê hò thà nơi tì krong lồ vè lên chàng bà nè khá rào có đạt mù lửa than krong lồ vè sẵn cửa chiếc bà dương tờ rớt bởi chia bò rốt khmai để rút nơi tì krong lồ vè lên là chanh mò đầm nang không sẵn cửa chiếc bà đảm bây giờ đau cắt đáp và chia phù rọt luôn và chia phù rọt không ai nơi không tìm lòng lâu về nó ở viên là ồ bà nó bị ở miệng bạch bại hãy và chia phù rọt kê luôn kê nó tìm lòng lâu về cái score một cuốn lên bà score một cuốn lên thì chắc không ca đất nó nóng về rồi luôn chẳng thật bà anh ấy chẳng buộc nạp bạc sẵn cố chết đó bà nhưng này dưới ông bị chạm này vô bài
dương cầm dôn nè nè vô bài xên mọc căn nè tì con lô nè nè là ô thì ho thà nhóm vô bà côn mà nè nè Canada mọc căn rưu mùi có chô chmô xây mùi đầm nang ấy mùi nè nông tì con lô xua thật nhóm sà bài chết đấy bọn ôn sà bài chết đấy từng ốc nè nè nàm bây dôn mà đừng mà nè nè đầm nang dương nè tì con lô thà xua nhóm sà bài chết đấy xua thà ta xung cru chết ngay mục tàu đầm nào ca nâng tàu lò thế ta bạch bạc nè thế anh nước bóng ôn kịch ở miền tây nữa mà chương mà trong mơ khơi nhờ cái nạp bạc sùng khu chiết mà chấm nuốt cho anh ta rơi mà nó khóc mà hay lướt tay tăng mà nó đang khóc tua này tì khóc tay tăng vì ta rơi bàn tay khóc mua lực than mà chương bàn thà bị giật ở miền tây mà dương thưa là dấu bái dương sự khâm ta lơ bị chia bỏ rót mai nè đại cầm bung luôn là giả rót làm đấy nè đại dương thưa là dấu bái cứ dương chọn bán ca con trua bị phụ con away the young quam thro young thing or nung gửa. Young chung man, the cheer poor on the ground, a quát jewel be lit tip, the cheer tap a tie, a put a cot, high cot cho room. Trong nung, the young minh gum lang mui, the mom, the young chung minh car, plap door, walk by car, no, ba. Hai bay young, the tam mul, tani mui, mui, young bite back, he is sort of bump on the fire, young mike ba. Hai so my net learning, ba, net learning, ba. Human men, a yoke by, when tak your murder, we could. So my net learning, we the chai a bunch of bachelor, ba, tam mul tan, mui mui, ring tam mul tan, and mui mui, lang wing ba, clung jewels can act pats and crush cheat ba. So say bong ra sea sao ba, ban cho mơ ba. Chung chim chong, knum nikon, and ha, knum bin chin my tech clone eye, knum some to hum of own. My men mook a home, play home, seven say ever, seven night, I mean, kadao, and your mohon. Yum chong ice and crush cheat clone, I clung. Trong chua thân ạ nặng được nó mắc cũng rưng mà đoan tiết bà đứng rồi cầm lăng ở ban tràn không thưa ca ban tràn đã bay ở mà hai chút nữa sọc hai không dẹp bay năm ấy bay năm trong cao nhí bị chìa bộ rọt đèn nơi gần đá lá còn ở sau châu rú mê cả nà bị chìa chút nơi gần đá ở châu rú nâng dương khá để khát phát bị dọc vô bài lăng là kèo bà tế hết bà hay cả nặng bạc chìa chút nữa được nhóm ba này dây tăng bị chìa năm pi bòn pram bà nhóm ban này dây bị phía xa cho môi mình được là bị bòn pram nâng cả nặng bạc chi chun kịp ban bị chun này sắt ban nhà one bọc kê nâng á mà sẽ hạ thoát àm rích bay rồi nhẹ bom phôn bàn tay bom phôn ấp miên này nam mũi làm ấp miên này nam mũi chưa nhóm mề cầm rôm cái đau du na bát đây cái đăng thả ngày cao miên ca phạt đô nơi bọc nung pin như ngày cái bị chun này sắt kê bay rồi nhẹ không sẽ hạ thoát àm rích nâng nơi tam group rồi cái ao này sắt bọc kê nơi nghiêm cái lái na để kháng cái bị chân nhiệt đại miền tây mọt nó ở bên châu từ nằng mỏng thế nhé chắc bà thay dương bạch bạc này là sao dương cắt đập à sự phiệt ca ở nằng sỏi cái nắp bắp sừng cua chiết khi ông mới nở cào bự thế nè sỏi tăng thay bị chà cách chà cam tam đan nè bả lòng khuôn nó cứ sỏi mền tên mà bớt sân chỉ buộc quạt màn si phật chung khi nó buộc quạt sờ bái à chấm nói ở nằng ngay đại buộc cùng mình cái bậc cái nè mỏng vốn cùng mình cái vô thang thay chà cách chà cam ở nằng á cứ ta chìm trôi không được ngọt tụt bây giờ nó đo tì na của cái chìm trôi này hai bài kia sừng cua chiết vinh trôi chặt man mà nó khó nè bà anh ấy nhom như vậy á ta man mà nó khó xong bây giờ nhom nó của cái man nhom này bà bạn ta đo man tới vì miền ấy vì khác phải với giáo khi mà trôi rùm tại khi nhom đằng xong chặt đo luôn ai nâng chân tới miền pê tới như vậy tới rì côn tới nhom đằng khá tới bà nâng chân bàn thà rồi cho nên xong ao giờ nặng được non sừng cua chiết nó bị nứt tam mùi than nó ở chỗ ba men tên mà công bổng bay luôn ai mà kê cắt cái ba riêng nơi không một tí bàn tay ca cắt cái ba bao riêng nơi không một tí nó sừng cua chiết nơi tại chấm hoa rừng mòn tôi sọc ngày nâng bà và chia po rót nơi không sọc mai nâng để quan tro cái nặng bạc sừng cua chiết nó nơi tại miền ở đom cái tệ cái dạng khăng chỉ mùi cái nặng bạc sừng cua chiết bà khi nâng miên chấm nưa nâng lơ cái nặng bạc sừng cua chiết nâng đầy miên ai ở đom xòm mà đằng si kim sạc hà nơi tại mùi tại chấm po thân nặng cào nâng bài bạc tị tui từ bậc cao cái nặng bạc thay nâng chỉ sệt bọc kề để hai cái chi này vô bài mùi bà chỉ riêng riêng bạc bạc thay nâng á chi này vô bài mùi xe nhom xong sệt sân à nâng nhom yul nhom po nhom này yul mùi hai cái mang kề bậc cao cái nặng bạc thay nâng liên tục mà cái đọc sân thức công gì bà tầm khán dương này gì này vô bài tam mưu lực tha nịt mũi nịt mũi nơi không xả rót làm lấy những tư phần riêng cô chấm hoa ban khăng mình bỏng phớt bỏng phồn bà dương mình phần riêng cô chấm hoa ban khăng thế rồi lỗ trong coi rồi bọc côn cung mình đi vi nằng vi lúc mưu lực tha nơi bờ tây kéo nắng chỉ chơi dùm này bọc kia trong cái đói lực cái mai lên hiên phơi vậy thằng ọ bỏng phồn đi ha
vì chưa rồi lột bỏ bộ khả nạp bạc dịch chốn á đòi miên trông bộ ảm này nâng á bằng cọp luôn cho mà không được đây em lại càng đảm bây bằng bay không ngăn bạc xung khu chiếc nâng được chứ này xông ao cho nạp bạc xung khu chiếc nâng bạc giúp lý khiêm xong nhị dây chùm ho chom và lưu sâu xung lên nhóm to là xong ở rừng môn ta mua than bên tên nơi mua than là đất nó mà rơi bỏ chia bỏ rọt mai nơi mua than nâng ở bàn mọt chọt ở bên tên mà cùng ở trong đài mọt đất nó cứ bỏ bốn cùng phung tay cầm tích cả nạp bạc xung khu chiếc luôn này thì còn ca đam nhà bọc nhóm ấy hay bọc ôn thơ mấy thơ thơ của bọc ôn dân qua mà xin đất nó nhóm chia bỏ rọt mai xăm manh bằng phót bà nơi sọc lâu năng bàn chẳng có xong một tranh mặt tệ bà hai tí pi à vậy để nhóm tam đang không dùng cung bọc xung khu chiếc năng ở tí buôn mà cho mấy tí mũi nhầm dây tí pi tí bay à cho đó tí bay hết mà tí bay nhầm xong thì dây khá xung khu chiếc đài lý con chỉ ca tam đang bọc nhóm mình nè chìa chun xăm manh tu thách nhóm mơ khởi bọc bọn ngọt như là không nắng mơ thế nè hai bà xanh nhịp nhóm thì dây khó mà thì khôn nhóm mà cho hai à vậy để nhóm thì dây nắng bọc nhóm tam đang không mà đang dùng cung xung khu chiếc nắng khang kiện này bà trong khi miên cầm hoa chia ra na sùng cua chiết bà nhom lượng ở tì hò là tì con lô cái này sùng cua chiết miên tại muối gì cứ thả sùng cua chiết nhưng kết tại muối nhưng ở miên kết bị lực xòm này si kem sùng khá nhưng kết tại sùng cua chiết làm bây giờ ban chơi dùm nét hơn bỏ đại ca này xong mà phải tu bỏ bông là một này tiệt à bà nhóm kinh cầm hoa trái nè tăng vị nam pi pon lập bay pi pon lập buôn pi pon lập pram pi pon lập phẩm muôi pi pon lập phẩm bơi dương thơ pa tất cả mà phồn nâng cầm hoa rừng ấy mà phồn để nhóm trăng như vậy nâng mà phồn khá phải chỉ vô lực nhóm nâng phê để nhóm như vậy bà cứ thạ vị ca mà phồn thạ vị ca nâng ngôn thô sầm bám mà phồn nhóm khơi nhóm mà nét bà nhóm mà nét sẽ cam một chun bỏ sầm cua chiết để nơi ta mua được than thì mua thì mua với mà phồn cứ nhóm mà nét mà phồn mua hai tay nét trong snow clang bằng phốt cứ mùi than hàng cao nâng ai để kiêng côn mà lưu từng ốc liên nâng ai nguyên chùm nưa tờ lơ cả nạp bạc xung cổ chiết nằm bây kiêng côn bởi chia bó rốt khám ai àm lịch căng nâng bà mình khám ai àm lịch căng cái đó green card cái đó citizen cái đó ở chỗ rùm nằm bây chui xung cổ chiết bà chui xung cổ chiết cứ thay bởi tế bỏ dương thằng ốc liên miền cao phạc đồ tí bằng phốt nó bằng phốt đừng mà chế thạc bì ca phở mô ban phê khám mà tích mà mơ nó la chiêng mà mơ là la bấm bay buôn là la mơ là bấm bay buôn là chỉ riêng rồi là tết hai khi em nhìn xua xem nó khác chưa ta cho thạo cái ca đang bấm mô bán vô ta na đã rồi vậy bò nhập đã rồi vậy mà nhưng nhập đã rồi bạn nhập chọn vậy bà nhưng cho thạo cái ca bấm mô bán vô ta na chấm lại bọc cái bình chun tơ kia bình chun tơ thợ lỡ đam bay bình chun thạo cái ca thằng ở nước ta sọc mài cả năng chăm xua tại khi mà dịch mua hết là bao vốn, phần màn cho năm muôn năng bạc chăm xua cảm hức dương thực ba thực cam nhóm có châu rùm không mà chuyện này đã bao vốn còn thả bao vốn đang là nhóm nhóm khi gần bạn bên tay nhóm châu rùm chuyện này kiên cố mà nước nó không giả rọt làm định những ai mà thực ba thực cam mà thực ba thực cam New York phong Washington DC phong New York Washington DC là hốt nhóm vinh kiện đánh qua cho là sao người ta chụp thực cá liệt băng phê và liệt mà tất thưa là bay ngay cái thưa mới kiên cố mà nước nước ngoài ban để thưa ba thực cam cứ tha miên chất mũi cứ tha trong phạt đồ bỏ nâng nè mà bàn tay khi em khi dùng cua chiết hàng lôi cả nâng á bỏ phố này vô lôi khi em ọt vụ quát ban tiếng phần ma thả lắc ban thả mà mơ là la cho vụ quát tam rót này mũi này mũi tam sa kha này mũi này mũi á nhầm khi nhà chúng nó sai toán mà nhầm trong lượng mà này gì á bị chun lôi từng ọt nâng mà bỏ phố chun lui từng ao nâng tới tì snạc cả thôm thì còn phun pin tang mà mơ là nhầm tha nhóm của bạn đòi dùng bò tới vinh đây nhầm tha bò ôn thơ nâng khó hơi thạc bị cá đại dương rô bán cứ sự cam mà chun bò mua than định mua muối dương tới bánh chay kiện này nâng ở chỗ bán lo công tiếp về riêng kim sự khá hành xong làm gì dương tới mình chun thạc bị cá nâng đam bay ở về o không ca đất non tới ngày mốc bà anh khi mà tranh mà té ai là o tới ngày mốt dương mình chun thạm ca cái chọn nâng tam sa kha này mui mui bọc nạp bạc sừng crochet nâng bị chun tới nạp lướt trâm tại chất sắp phía rồi ba nơi mà miền mà nung mà nẹt cái xuồng nhầm mà anh em là tì con lâu nhưng mà vậy mua thà hai ấy lui đây phần mô ban mà từng o nâng bị chun trâm chất sắp phía rồi từ nạp lướt từng o nâng hai ấy
Khi ông muốn là khi ông thả muốn là khi ông nó khi ông bị miền hai cá nè từng ốc nè nó không sama chiếc bọc sừng cua chiếc sừng cam mà chun snow là sầm khăn nơi hàng cào nắng anh nè lơ viêm mình sầm khăn anh nè lơ viêm sầm khăn đấy các bạn mà xin bàn tay nè để rồi lưới cứ nè hàng cào bị chia po rót miên chấm nước tốt chết cứ nè hàng cào nắng để cái đắng cái châu thạc bị ca oi dương nắng chui sừng cua chiếc nắng cứ dương nè hàng cào nắng chỉ sầm khăn một phật bàn tay bọc ôn mà chấm nuôn mơ sa chấm po nè cào nắng ai đó mơ sa chấm po nè cào anh em cầm nâng ớt thưa ca à thông lưu của smooth chân này bà của smooth này thưa em chân như bà chân mà khi ông có đòi dùng bò vinh thà dương rô ban mà mơ là lá chắc không là tên nâng dương bình chung chất sập là chất phẩm bơ bòn lá ba này thì ta dương tục bây bòn là lá thạc vi ca cần chóp là bọc dùng cổ chí ta mùi than thằng ớt thế bởi dương thơ ban đó chỉ riêng rồi tích ban phần ná dương đọt là chất sập hiện rồi tới dương tục sang hiện rồi thạc vi ca cần chóp nâng xưa thà tục đam bay vậy bà chúng chơi chúng nó lôi thằng on nó dương tục đam bay để sạch chân là vô bãi quạt màu pi bờ tê xén rồi mới có để sạch chân là vô bãi nam nam để quạt màu pi sọc mái quạt miên bong ôn miên là na chui ôp thầm quạt dương vô lôi thằng on nó này vô lôi mày thằng on hay lôi để dương xong bán dương tự bay chạy thạp cá nơi tam mùi than riêng khuôn đam bây cầm ao dương nâng khoa tới bị chia po rập xây thiết to ai ở đom đi mau ai ở đom nung mau ta dương châu ruộng như chui thạp cá thích tua chứ anh nâng dương thực cá nâng cả toàn hòn pe được cho nên nè thằng ốc nè cua kết lang vinh cua kết lang vinh không dùng cua chiết nâng khi ông bên can thằng kiện lấy bàn tay thằng cua kết lang vinh thạp cá ấy cái đó để rô ban tam mua được than thằng ốc nâng á cầm ao chết từ ly pe phải chun cắt sấp hiện rồi tục sam sấp hiện rồi thạc vi ca gặp chọp nâng tam mu lực than thì mui bà hái vì miền mà show bài mui là o mỏm thoát bà bom phun thơ ba tơ cam cái đây bom phun tơ ca tung chiết cái đây bom phun tơ ca vay vay xanh xanh tiền bom phun đỏ thạc vi ca gần chọp nâng nè mà chăm sna với chia po rap xanh tê thạc ca để dương miến vô mà pra sân tử đam bay ao chia po rót kim mau hay khơi sẽ dương nhiên là ok nằng châu lôi thai em tiếc vì ruột bát hai châu lôi thai em tiếc đó ban phẩm man nhưng cắt phía rồi nâng châu thạo vị ca thằng ruột chưa được chấp sam sẽ phía rồi nâng tục nâng không mùi tha để dương đặc nom liền luôn hai bà dương ban má bà chun ta từng oh nhưng dương ban ấy đọc lại từng ngày cao tiệt họ lược tiệt họ mà đi kiếm lược tiệt họ chom chom mất năm bằng vốn đi không lùi về chẳng miễn ấy sẽ đặt chun được mùi cả bom ôn na mà nhẹ quạt slap thọc chui sừng cua chiết mà thọc chui sừng cua chiết về để quạt sạp nưng ta cả nãy cam ca sừng cua chiết nưng nơi kỳ cong lô well nưng ta hiện đọ thạc với ca nưng pram rồi lá châu bồn sọc kia để kia thọc châu ruộng vì môn máu ta lượng tất chất bị chi chun đọ tây tiết ở kia ban khơi ta sừng cua chiết nưng nơi ta mua than thì mui mui ta hiện chấm lại thạc với ca nưng ấy đại dương để kia thọc châu ruộng nhưng vì môn máu sờ ọt và cái anh ấy chỉ không hóc mũi nữa chúng ca dương tới lực tất chất dương thơ này vô bái chỉ mũi nâng phải chia po rót nơi ta mùi than được ở nâng bà anh ấy chìm trong chìm riếp á dương thơ này vô bái ta mùi than nó cứ nẹt cao mà mẹ nẹt lơ thế nẹt lơ việc đăng tải chìm luôn đi hết châu của man là bây giờ tự trong vô bái tây nóng nữa bàn tay dương ta mùi than thì mũi mũi nhỉ tam vật tây thì mũi mũi nó khéo anh ấy sớm nhỉ còn ở ban mà rối bị chun tơ mà rối tục sam sắp là thật tục sam sắp hiện rồi tục đam bay đọc sai nơi khnông sừng cung khnông sừng cua chiết nâng nơi ta mua được than thì mua thì mua thằng óc group mua than thằng óc nâng mà chun ca kế anh nó xem giấy á na chun ca khnông sừng cua chiết nâng à tơ ca bị chung bị tròn xe thằng óc là sầm ma chiếc sừng cua chiết nâng à tơ đọ thạc bị ca nâng tinh khai yên hot để hotel này pro kê bầm ra dương hai bờ dương chô bầm ra sừng cua chiết hay ở kê đọ lôi thạc bị ca cái chọc bọ kê nữa thơm vô bài ấy kì sọc chất chốc thức ca nó như chìm chìm phòi và giọt mùi khát thông mà bà hỏi tìa hò nơi tam rọt nền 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 chăng nè chung ca khá sừng cua chiết đáy khá châu ruộng chăng bê khá sạp á hay ta bọn phô na châu ruộng của châu ruộng ta đối chứ nè tam mùi lực thà này mùi mùi thật bằng rừng xa đam vinh khi ông mình bằng riêng sừng cua chiết nó thơm vô bài thì chiết hay là mấy tin mà nó quên bà này ta kết lang vinh kết lang vinh thà nhưng ta thơ giang mạch là bọn sọp nè đi thọc châu ruộng sự cam một chôn mình sự cam một chôn đấy thuốc bay tê đấy sừng cua chiết ta mua than nó tinh tới bạch mập ca tới châu thạc ca tới làm bay oi đụng nang bị chia po rót để kia tới bón nỗ kia khơi mà kia khơi nhà o sừng cua chiết ủ ti họ thả là họ sừng cua chiết là kia không lo bệnh chẳng tới miền bò ôn được mùi sẽ lại chôn nam mùi để bắt bong chỉ vượt chẳng tới sừng cua chiết là kia không lo bệnh nắng rồi mùi kia không lo qua cái đây nắng tinh bạch ca tới đặt lui để dương miền thạc ca cái chọn nắng phẩm man
Châu bọn mọi cái bay rồi, pi rồi, nó bằng hàng tất chết thà xung cố chết nâng ai nê xa mốt nâng ấy. Cứ có chết tục đắc chì mùi nâng bà chìa bò rọt nâng ai nê xa mốt nâng. Ta bởi dương ở thử ấy xóng. Dù thằng ngày kia rồi cái châu rùm đấy. Bà, anh ấy khi nhóm mẹn sẽ đầy một tố hay có khi nhóm xong mình chênh một tệ bà phôn chúng ta xong lên khi nhóm mình dây tất đôi sẽ đầy một tố. Tại một sân nhà ca mình chênh một tệ bà nhóm chặt tục chìa khó. À, nên có chế sức bọc nhóm này có ta ở đây để nhóm mơ khơi mà ở đây để nhóm mơ khơi máu vì khơi nhìn ca được cái thà người thà dương viêm mềm vô bãi bàn tay dương dương gì nó dương lục châu không cần bạn vào kề bàn tay đi sức bọc nhóm mình sức không ca ricon mà ricon dân thấp bà chứ nhóm mà cục nhóm xong ở ở trong chiết năng chiếm xe hả nhóm tay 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 sao này ri nó sọc ngay nhóm khơi nhá này ri sọc ngay nhá bị chênh một lần khi sừng cua chết từ tăng tăng chặt tăng mấy nó cứ này ri kháng á bà kháng chưa chết nhóm xong ở ta bà ai thơ tam cái nước nhóm bán thơ tam thơ man tới nhóm gì tới lo crop bom ôn đã trên vị để cháy à vậy là nhóm gì nó cứ chỉ sệt bọc nhóm này khó khăn tới cứ bom ôn được ngọc nế trên vị để cháy bà văn năng nghe không mà đang cùng Facebook mình ấy lớp văn năng này gì khó của bom ôn vị để cháy nhóm này gì tới của bom ôn vị để cháy phần tay nhóm miên ở đom tệ mũi mình trên mặt tệ bọc nhóm này bà chẳng nhóm còn là thà sự phụ chuyện nó dương từ rừng tới mù than được ngọc nia cầm áo yut bê toàn mà đặt cho mày bán á bỏ vốn đặt không cho nó chọn địa bàn xôm cầm áo yut bê lệ toàn bỏ giặt chán chiêm phụ cùng mình đi chìm non cái cầm phung tài ruột nó xa ra làm đấy những cái tiêm thừa vậy môi bà bị chặt chán game mình tên bằng rừng lại bàn khăn cầm mưa xa lưng sạch trời sọ mà bà dương thừa này vô bái chất ảnh đáy bà chất ảnh đáy bà kia xâm lạp dương dương hiên xâm lạp kê vinh tập phần năng nghe anh em bàn dương thừa này vô bái chứ nè hai bà bom ôn thưa này vô bái mơ tơ sra thả sợ trơ nâng chìm mất là o bom ôn ngày kia bom ôn cứ kê xâm lạp bom ôn là khuôn ái cứ bom ôn đọc cả bệnh mà chạc khuôn ái với nhé bà bị dắt ở mên tên cùng mình đi miên là bệnh khlắng á nè bom ôn anh em chăm chăng phát thả cùng mình đi kì miên chất là xa miên là bệnh kê khlắng á bom ôn nè bệnh đa hứng nè nhầm mơ nẹ bà lục vô bái sọc ngay đi á mà chùm nuôn nó cứ thả riêng nè rẻ na ở toàn chơi tê lệch lên nhà kê nâng phụ ru chiết chỉ mồi nâng cung mà đi là bệnh bỏ cung mà đi chọn nâng cung mà đi hãy bật một cót rồi từ châu phơ ca chỉ mồi vi hãy nâng là bệnh bỏ việc là nâng tương bàn những score là bệnh việc là mà nâng còn mà tệ bỏ nhiều mấy năm bỏ phố là riêng là nhầm gì thì lơ mà đo cám nhưng mà chọn gì đại lại thì bà hơi nhầm xong sẹp và bàn nâng chót nhầm xong mà to thành mục tiết bà như thằng này nó dương bàn hà sập nhà tì ấy mà tăng nhầm móc của tao vậy đấy bà à, hay riêng vô bài sọc ngay bà chỗ đòn vô bài dương vì không tế kèo bà tế bộ từng ọc này ấy bà hay còn thật chăm trọng chùm rừng cô chùm hô bọc ôn là kèo bà tế nâng bà vô bài sẵn cổ chiết tam thệ tệ cái mơ máu sẵn cổ chiết là không tế nâng từ rừng mòm bàn tay xôm nè nâng kháng kra nâng bà công thì dây ở vầy môi thà sẵn cổ chiết on không tế kì miên ca chư chọc chạp mà bà xong bây giờ không cần bạn chỉ chuyên khuôn ai nâng có cái miên ca chứ chọc chạp đây nông ca đập ngon là bỏ lục hôn sàn và tay kênh dây ở thôi hai bộ bom ôn trong đăng ca phết bom ôn miên mất phê ở tràn không bàn ai dừng cùng cùng tha lời thật cần bạn chỉ chuyên của dương vô trọt thì mất kế đó mà xây cái bom ôn á bàn dương đăng thà không chua cần bạn chỉ chuyên nâng có kê mùi chùm luôn thông cô kê mình châu chết không ca đặt ngon bọc lục hôn dài này bàn tay kê rong chăm đằng kê rong chăm này nà đấy bọc bốn sẽ cái đây dừng khâm bọc dưới bộ rọc nông bà tê sọc ngay nâng kê rong chăm là cả nạp bạc xung cổ chia đấy nà bà cả nạp bạc xem xem tiên nà kê ọt miên dừng khâm tê bàn tay của kê ọt nhế đài kê miên sức bằng cá cả nạp bạc thamay thamay tiên tay sư thảo chê dùm nè ọt chê dùm nè tê à vây sẽ cái đây dừng khâm bằng phốt bọc dưới bộ rọc nông nông sọc máy bà cứ cái sự khâm tại cái nạp bạc sừng cua chiết thì hai bom ôn thời vua tầm lay thay cái nạp bạc sừng cua chiết chia được bọn này na bà bom ôn này lên vô bãi thời xuống luôn ai phong ta ta cái nạp bạc sừng cua chiết chia được bọn na cứ bỏ dương thằng ốc nè mình mới bỏ ai cả đom xong đang si mình mới bỏ lục kinh sư kha rư mui con này say mu sọc khu yên chai yên pol hom nâng thế cứ bỏ dương thằng ốc nè bà dương thằng ốc nè mình bạc chết châu rùm cho mùi sừng cua chiết số thay dương ai mình đọc để chiết bà này bán này ca tiếp tung bao dương từng ốc này để dương mơ khơi nhé bảo hộ dương mơ khơi cái lon máu nó xua ta ta cái nạp bạn nào để kháng ai vô chơi mình đẹp vì cái nạp bạn chỉ chuẩn bản miên ta cái nạp bạn sùng cua chiết nè
cái nắp bắt sừng cua chiên chín chín năm pi pon đọc bay những cái chín tăng strong bọc phốt cái nắp bắt chỉ chân luôn ấy đằng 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 luôn ấy chăn chín năm bàn tay mà chỉ ta lục luôn bọc cái gì đằng ấy bọc phốt kiềm chìa mà dương ắt miên là vụt bà dương khôn dương nâng cái nắp bắt sừng cua chiên nâng ắt toàn miên mùi than bứt bọc cọt tam sọc tam phum nâng clang mệt tên thế bà pê nâng dương căn nát có dương ắt toàn bàn chìm nên thế cái ai cù để pa bọc dương cái dòm nát dương bàn liêm mà chắc mà tha bọn ôn lại lên đang cùng Facebook riêng tới si chìm rơi ban rơi không thắc được non mà mình men tha sừng cua chiên nâng mình trong cái này vì cái này rồi bắt hai tại p để dương cam lại tại dương ai đừng mua màn ớt không sự tha ban thì mui mũi bà ta mua là than thì mui mũi dương ở toàn ban đừng mua mấy nè bà thế như dương ở toàn ban đừng mua mấy mua là than là dương ban đừng mua tâm chăn pi pon lọp phẩm bay nâng là dương cái này tam khung khung sự cam nâng bà nâng đừng mua mà giống như ai đừng non bà nè bàn tay dương công gì tụi bay bạch bón nó về kê bẩm pin dương năng dương na cái đó dương miên ca chi chọc chắp dương cổ miên ca rơ bẩm ra hay cứ dương miên ca to su tầm mục tiết đai bà bọc ôn liệt bọc miên ca to su tầm ọc nghĩa sẽ cái đây dừng thương bọc con lập bọt con thịt đa chùm non cao ấy mình không bị cam chi cao đây mà còn ai có thể bỏ dương thật đôi cam chi cao anh đất bộ quát phong bà chẳng khi mà dừng thương mà tầm hiểm mọc bọc ôn nhưng mà sự không bao phủ không ai là giả rót âm lịch nhưng mà bao nhiêu vấn đề set mình đứt nó ở nó cứ tha quạt ai miền đồ ở rom cho rùm mình chênh mặt tệ còn là tha dương cục bắt bong mình đục chích ra đây thằng covid và thằng chúng mình chọn là chăn áp pi pon mà pay mũi những dương bắt bong chia bộ rót mai dương là all all ra na để dương ở đắng và chẳng miền là miền là bong bong ngọt như nắng bà tụ bay dương bị mún dương miền mình nọ phơi chết ấy cái đó dương dương lực lên kia tụ mình màu tới bà hơi chìm xe nhẹ lên mà đang cùng Facebook để dương à chui bà chui và tới chết dương chia bây giờ dương nằm kia trôi xa thay tới dương chui ta quay để dương miền cầm lên ó bà dương cầm ao và tới chết bỏ dương ngay cái đó với thế lệ từ cầu anh à đi cùng bỏ kế dương sau đá bà dương sau đá dương sau đá mình đặt trong sau đá dương sau đá chẳng ngọt nia chúng buộc côn dương nơi sọc ẩm định nhé kia ở miền sau đá vậy thế buộc kế kia ở miền đông kia ở miền đông đây vì rừng sọc máy cái kia ta chỉ vứt bỏ kế ruột nơi xua là biết kế kia mình khoa phong hai bom ôn kia mơ sự thật hay là vậy bà kia mình khoa vì rừng bởi thế chết dương xong bây giờ dương là bụng mà đáy những kia mình đáy khoa dương phong kia đọc slap hà tới kia chanh tập proi ở linh tới kia mình đáy phong mà chúng ta kiểm đại khoa tu sạp xua dương phóng ta tùm rõm dương nè đại dương chìa khám máy đại dương này dây bì xa khám máy đại dương khlọc ruột nơi đăng cất đây nơi sổ khám máy ta xua thái đại dương dương nôm khá nê bòm plịch sổ khám máy dương bán dương cua cùng plịch ấy dương cua ta vây đại dương ạ chui bàn tới môn dương đừng ọc nê nâng nơi phục ngực mùi xênh chạy nê nơi xênh xênh lên thức bạch xa màu riêng luôn thức lên khóa bà bạn tài chẳng khao nhắc nhom muốn được bạt sầm máu của nhom miên sầm nắng đây bà mùa hè đây bà thay nhom miên sầm nắng nhom miên sầm nắng chiêng bom ôn dương mà chấm nuôn được không một đài sừng cung Facebook nắng ngắm bom ôn đó đắng nhé bom ôn khá miên sầm nắng bom ôn miên lôi mấy ta miên sầm nắng nhom miên sầm nắng nhom tơ men không một đài sừng cung Facebook bọc nhom có với ai miên được không YouTube miên tăng bia rương à cọ miên tăng bia rương là ó bà crop sọc bài giang thằng ó miền bọt sầm phe chấm muối Ezra chun yêu bài mà chấm nuôn cho nó không YouTube cho chấm muối nhom nó khơi mà tụi bây chấm ngọc ai nâng tiếp ta chẳng hỏi nhắc trong ban mà tranh mà tệ nhom này ta nhom này ruốc nhom ban mà tranh mà tệ chấm riệp xuôi chấm tiêu cả những ban mà tranh mà tệ bà chẳng ban thà tụi bây bom ôn mình mà tranh mà tệ nó không mà đang dừng cung nâng mục cả đảo bom ôn từ xe tất cả vây ai từ xe bán chui tất kia mơ bà nhóm cho chết mơ comment bom phun đừng ngọt nấy nè bây giờ nhóm ruộng trắng nhóm sơn cái sầm nai p mà máu ấy mà dục rồi mới mà máu cái lái nhóm mơ comment nè na để nhóm cua chay cứ nhóm chay nè na nhóm mình cua chay nhóm áo bê đồ tụi bay khóc nhóm áo tay cứ nhóm áo bê đồ này chứ mà thà bom phun à cho rùm tới chìm xe pu bom chìm non muốn mà xong rồi cho rùm đừng ngọt nấy tới mà hơi chấm pu nè lên Facebook mà đò mà nè lên Facebook đừng ngọt để nơi không có thể kéo nắng dừng rộp nè lên Facebook thằng ổn nâng vì ổn bàn 20 nè tì nhằm gọt chmua rùa chai bà nè lên Facebook like sơ thằng ổn nâng ổn bàn 20 nè tì tái của miên cái tha
cứ tham miên chết mũi cả ăn chết kia từ bên mao bà từ kia từ nhom bà riêng nhom nhom của thọ miên ủ bạn là hai để miên là hai ca để ca mà nhom ăn chết bàn tay ăn chết nước ban không dễ bê khay gì phát vị ca ăn chết nước nhom đỏ của cháu là đặc miên ấy nhom thời kết tiên thì bà dương chết mình đánh thức đánh ca thì thử cái đó bà chẳng mà thà dương cua từ ốc niên những dương rô đôi môn từ bên mà sau mà đôi môn thà ta dương ai rùm kia mình chơi mà tệ chăm pi pon là bay pi pon là buôn pi pon là pram pi pon là phẩm mùi nâng ba thế nông đầm nạc ca trong cái đó bà đại dương vô đại dương vô tam sập hiệp ca này vô bài không một tế phóng cao một tế phóng đại vô bài sọc ngay như dương từ ốc niên khơi nhưng mà là thà bá miên chùm lạc sái cứ thà đình dương chân sốc đình hạt bàn trong một vườn nơi không sọc đen mình bán mình chưa bỏ rót nơi không sọc đen bán ta dùng khăm ai nơi kẻ sọc nè ta nè lên không một ai dùng Facebook ta dùng tờ bấm phốc ở vậy khá ở vị chưa bỏ rót khá hà trong một khăm ai nơi không sọc nơi mình phơ ta dùng nơi kẻ sọc nè còn là dùng bị chênh mà tệ thằng ọc nè ta dùng khá đá thư thả nâng được dùng và cô bị tệ mùi ở kế bà dùng châu rùm thằng ọc nè tớ tiền nhóm tiền bóng phô nâng dùng dây tớ bà khóc trâu ấy dùng dây tớ bóng phô anh tư khiêm tay trăm chắc bà anh em mình phlop lên cái này nè lên Facebook mà chụp luôn là bay á vì muôn máu bằng phố nó đăng sạch rương thế bằng phố nó đăng sạch rương ta nè để trên lên Facebook không cho làm pi pon là bay nâng đăng nè na nơi bị cào thân nó nhom mà nè nơi bị cào thân nó nhom chụp rối nhau nhẹ đăng trên Facebook lên phục nhom mơ mà đăng thảm đăng score pi của vật sạch ra này vậy chứ đó dương thời miên tầm nè tầm nôn không mà đang cùng đang mới khoa tu sát đang bay ở quan đang trên mau như vậy từ chênh môn bốn giấy tờ việc bệnh bực đôi thằng niên đang miên đang qua tôi giấy tờ giấy kho lệnh kho ca đào yu yu tới dương nè đẹp chấm rôn kê nữa dừng ao kê nữa dừng chui khỏi lệnh kia tao bên thằng máu bà dừng chui vào là bộ viên chẳng được nhom chẳng giấy sao ngay nữa mình men tơ thằng ao thế nào mà bỏ nhom giấy rúi nhom xua mà tay bong bong na để quạt mơ dương tăng để mà nuôi để chết sinh mình phát ao quạt nó chui cay nhom vinh à vậy để nhom để giấy tờ vì miên kho bạc bò vậy mấy quạt chui cay nhom vinh làm mấy ca pia từ ngày múc cùng ai miên cầm ho nâng từ tiếc bà à đường than này thằng ốc nè này dây thà chân mà thà về ắt cho nó không miên thế mà vì miên này nam mà nữ nam mà này đặt miên cầm hoa không ca này dây đấy cứ miên đôi khi là tem và song tem và song nó cứ miên thằng ốc mà ai tầm đôi miên thằng hai đó cầm hoa cũng miên cho thì nên là bị cào thằng nào rứa mình đó ngày chẳng mục nè à cầm hoa nó bị tay người ta chạm dương nó bị mục nó ngay nó bê thì dương đau đau nó ngay cứ là nó ngay cầm hoa bò dương mà à na cô tự ca hay là phải cho bò nó ca nó bị nơi thì chỉ môi khi nó bị mục bị khối bị mục bị khối nó mà chẳng là dương thà sống ở bò bò mà chấm luôn này quạt miên sầm mặt phía bạc đằng bò bò thì sắc mai trà nó cua tay mình chân mình tệ tơ bà cua tay mình chân mình tệ từng óc kia tơ bà hai dương chia viên bà xôm chia viên mà chấm po sợi dây dây bà xôm chia viên pra phía xa ạ sờ ruột không ca chia kia từ bên từ màu bà cùng ở khối không mình đang cùng bò dương bà nên xôm chia viên chia viên bầm phớt bà không ca pra phía xa ạ sờ ruột bà dương khăm ai đôi khi nít thế bà dương cầm vô kê áp sara bỏ dương lên trang nâng vô mà hai kê khi nít tam không bàn ai chỉ cung Facebook nâng về ạc rõ ạc rây nát bà dương đâm chìm mà nước nâng thôn là biết mấy thế bà dương cua cổ rụp xích khi nít thầm bình mà bà sân tâm mà khăn dương chê chìa một cô lên thơ bà anh ấy còn chìa mà tệ bọc nhóm xong ở bọc ôn nhẹ lên bàn ai chỉ cung Facebook nâng bà ru mà tệ khi nít mà đoan thiệt tớ mình chênh mà tệ ở o to thì từ đam mê chui miệt tập phun bò dương trong cào bà hơi nhầm nơi miền pi nhầm nói chuyện từ vậy ta ăn vậy bà trà thua nhầm trong vậy chớ nên là vậy tới việc bắt bò xuất ra hơn bà chẳng còn là lấy miền tây tết nhầm chập cào chọc mà cào nước bò phun mình chênh mà tệ mắc nhầm mơ hàng lư nhầm mặt bàn cười hơi có sôm chúm riệp xua mong phụ nữ học nia ba nơi rót nia nia để nơi mong khóc nia nơi bờ tây khóc nia cái đấy ba nơi bờ tây Europe nó về mong pram prek ấy ba nơi bờ tây mai mong đọc prek hàng nhóm hay nơi hàng tử lý mong phẩm bấy ba hay nơi Texas mong đọc ba để cho nên sầm bay từ nơi hạ rót làm lính của mong khóc nia đấy là mong phụ nữ hay mong phụ nữ sọc sang cái búa nó của mong khóc nia đấy chẳng miền này tết nhóm thì dây rùm nhầm chọn bạc bọc vốn không ta lại bọc nhầm ní và nhầm ọt miên chọn là bay ấy tế và ọt miên chọn là bay ấy màn tế tế cứ thà còn là bạc chênh mà tệ tơ và bạc chênh mà tệ tơ hay là châu rùm không sử cung mà vậy đây nhầm ạ châu rùm bán nhầm chạy lệ cái bọc vốn khơi như thế bà tôi bây nhầm tật đó tì nà nói bạc nhầm bạc chết nhầm bạc bạc đồn nhầm tật lý nhầm ọt chừng yết đấy bà nhầm ạ bọc vốn khơi như thế bà đôi thằng ngày mình nhầm châu rùm mà vật phẩm giờ đấy bà nhầm châu rùm bon ca prạ chìm mùi
bọn phụ nữ khmer mấy càng phong bọn phụ nữ khmer sọc và răng phong nhà lùi chỗ tam nhóm chỗ bọn ca prạ hỏi bọn nơi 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 rọt ai lấn trong bàn và cô prạ nâng tự ao chỗ bọn ca rùi ở hai bọn và sân chia bọn miền phế của miền nó bọn miền phế tụng ngày khối chứ cùng ấy đấy và chẳng ngày khi mà sọc và răng nhóm tự bộ sọc nâng của bàn đấy và mình ấy đấy và chẳng hạn như chế tạo an như to từ tiết tới bằng phốn này khăn ông mình đang sử dụng như dây rùm đó bằng phốn trong prapai trắng á khi mà miền bằng phốn làm lịch chờ nội kề để khi mà sống này trong miền mình này ai nhỉ tai mất lõ á cứ khi mà sang bờ lõ trong miền mất lõ tới tin á có rọp an trong này bà phụ ấy như dây rùm tới khi mà mình chẳng vô sạch trời bà nhẹ nào vô sạch trời trong trong đá tranh tới hai bà trong ao kia này tới bà buộc nhom bị chòng cắt hụt ở hai bà rồi ta nhom về chòng cắt astral từng ở nước về việt port ở hai nhom chòng cắt free nôm kla buộc về buộc ấy nhom chòng cắt hỏi bà nhom miền chỉ vượt ruột nơi giả rót làm lệnh nâng bằng phổ là còn là chòng chỉ riệp tha nhom cùng mình ai tới sọc mai ban đây bậc miền đô là bó á bà còn chỉ riệp ai đằng phân đằng bà nhom còn nước pa mặc nhom nơi sọc mai bay đọc cho nào mấy nhom miền đại tây nam bằng phổ quạt chư quạt ấy phóng nhưng mà trầm là nước bà tại dương mình ai cái chui quạt ban hay có quạt làm nhà mặc nhom này tụ bay quạt sập cái đói ham đại khan của mọi nhom tới sọc mai sọ mà ní cứ chỉ vượt bỏ quạt trong cái bà tụ bay miền rừng rào ấy đó quạt giang ná đó dụ chỉ vượt giang ná có thể ham đại khan của mọi nhom đang vươn từ lọp tới sọc mai về nhà sọ nhom gì phần đang bỏ phôn vô lết à bà hay miền ấy tê còn là ta nên ngay bảo phôn dương chết rùm khi ta chia vật xe nhỏ xong xin ai bảo phôn dương thường ngọt và thằng xây thằng pro năng bà dương rùm sẽ cam mà phép khi ta ngọt như ta chìm mùi xung cruz chết năng bà dương công nì dung một cô bà dương châu rùm thằng ngọt như ta hay dương lực tất chết vụ sẽ trầy bỏ rọt năng để quạt miên là xuống đây sẽ chạy mày sẽ chạy châu mau ấy sẽ chạy châu mau một đạn châu mà hay chạy mà tệ thịt mà request mà hay dương rùm khi thằng ngọt tơ bà giờ đôi sẽ chạy nắng bà sẽ chạy nắng mùa là hai đang trong lực quân sầm bát sẽ chạy thì chỉ cho mà phù nhầm tham mình toàn dây pro hê phù pro nhầm miên li bọc nhầm nhầm dây mình được xây sân mà phần đà lấy đôi sẽ chạy bóng ôn mới sẽ chạy bộ sẽ chạy công bằng dây chê ấy không lo tha bá sẽ chạy thời sổ mai tôi nè hay bóng ôn là sổ mai thơ ấy khá bóng ôn nắp đắng ấy hay bóng ôn thì khá chơi là khinh là sẽ chạy khi vay nung đồ nát ấy nắng chúng ta bằng phôn kê mình trong pháp của vật kê bớt bằng tay kê miên mà nè sạc này ha chết bằng tay kê lẹp mong à phục mà đai không có xa kê chỉ không có xa kê tại đoàn có tệ bỏ kê nâng cứ kê này ha chết kê mình tranh đằng ốc hay bằng phôn thờ dối là bà ở đây khích ở đây tế hồn sẽ chạm nhằm bài chắc bằng còn dây lên thế bà còn là mình đai chụp như dương khơi còn dây xuống tục chắc bằng thay dương cua thật lực tức chất như đằng ốc tơ bà hồi nhóm nhi chỉ là tức tí pi ấy để nhóm này dây ông pi mà nó xảy bà bần tay cái mà nhóm lực pi mà nó xảy sẽ cảm chung này không thơ ca nghe bầm ra thân áp bạc xung cố chết hơi tăng khmên tăng chá ở vậy đây là dương khuyên khlăng á bà khuyên khlăng nó như lực là xa bà còn bà nuôi mọc nhóm nâng này dây ông pi mà nó pro bà mà nó pro nâng lên không bằng ai chẳng cung Facebook chạp đa môn bông vì giang mạch khla y giang mạch khla vì miên và tu xa ra giang mạch ra là hốt đó miên cầm nâng phải đọc chân phi một đồng tệ luôn này nằm bây mình chanh mà tệ nó trong nâng dây tầng ốc bạc nhóm bằng đây cả lạc thế xác bỏ bồn sổ sông triết thật tam cả lạc thế xác bê nạc nhóm miên phê của nhóm phơ tớ buộc nhóm mình men chia lên Facebook mình chanh rò lấy bỏ bồn chanh mình chanh rò lấy thả rò mong phê với lý to tin to đã tê nhóm quan trọng nhóm biết tạc nhóm thư ca dục mà bằng đây nhóm thư ca dục nâng có bị COVID màu nâng vì rồi lại nhóm thơ tập bay màu vì muốn nhóm thơ mặt ngay đọc màu mà nhóm thơ mặt ngay đọc màu chẳng tới nhóm thơ ngày sau nó bay màu đấy chứ nhóm thơ không mà tức vì ô và thay vì phẩm mùi đọc màu mà cả mình toàn miền mê rốt á bọn phổ đọc về miền mê rốt tới economic và economic bị chọc down chẳng tới có kê cặp mình thôi chứ nhóm thơ tập bay màu có bàn sản học đây bà hỏi có việc trái đoàn trong bàn châu rùm có sang qua phần giấy những chân làm tầm mấy người thật bình môn mà tặng bực phong tặng trong sạp đà phong này xa ấy nhưng thơ thật xa sắp máu nhưng kết chui qua phần giấy xàm sắp máu không mà tự tới việc bỏ bồ và hít xàm sắp máu ấy mất vì ngày chăn từ ngày sốc
thứ buồn buồn mau ngày sau ngày tết chúng ta đọc mau đá đọc mau ngày sau là tết trời đây tá bóng bốn bàn chân những bàn sầm lại từng ọc nha bà vậy để nhom bộ chia phê với liệt nhom từng ọc nâng để cho ruộng cho mũi bóng ôn từng ọc nâng nơi vật phụ nữ đấy thì có nhom prap phép một trong những phố nhom á cứ nhom đa cho ta chui nó cứ mọc cứ ta mặt chất cho ta luôn ai ở miền nào khó mấy bà nước hình thà tí mũi nhom nước hình là bóng bột mình tánh tàu vót na của kề ở tập tù tàu vót na của kề ở tập tù bà hai đấy gồm chăng chạy thực kịch sát na đôi khi nên so hai đấy gồm miên và can bạn phụ mưa tam không mà nay cùng tới đó lý sâu để cuốn mà tình vọt nơi vọt nông dưới đường bán đó là khi miên phụ ma kết nết xàm sập nam chi ngay một hoàn là rạt nắng có kề lại Facebook bán khơi quỳ thơ cá là khơi một họ tới cái thơ thật trong lại miss art đó thôi miên tức ô tức ấy những nơi khơi dương nơi sọc mài những đọc về kề bàn tình bàn chẳng bàn nhóm chỉ lớp tim mũi như nào bằng ổn chỉ lớp tim mũi ấy để nhóm cho ruộng co sang hoặc nằm dưới không chả chỉ vượt bọc nhóm cứ làm đấy chỉ lớp tim mũi và tai mình đang chỉ miên lớp tim pi tim bay tim buồn thì đó đấy mà chỉ vượt miên là một đòn nên ai mà chẳng chỉ lớp tim mũi ấy và hay mùa hai tây bàn nhóm ọp lố bằng ổn nhóm về tròn mà các nhóm nâu bính nhá na mà nhưng mình phải mùi than nhóm nâu lại nát thì các khi ông đang pin bị tu dân tới nhom ở thom đa dân khmê nhá đa từ rơ hở play ấy à lương lương bom bị xét play à play lương lương cái hai nẹm pin cái hai play play soda và nẹm bạt bom cái hai play toma và bom ôn đang ấy nhom cái nó là giúp đôi bơm mấy năm bốn năm ấy bà từ rơ từ không quan nó mau vài chỉ mau mui ngay bà chỉ mui mất phe nó người ta tờ rơ tới bọn phố rơ tới giờ là chào ạ thì cá bọn phố còn mình đang khăn ấy còn chào một phần là bọn phố một phần bị lơ máu này bọn phố khơi như này thế nhé chìm chào nó dừng là khmế nhưng mà sao chư má đấy phải thật cái thằng biệt dừng từ tờ quán nó bài thlóng lúc đó chìm dừng tới nhìn chất mũi khăn lúc là hô đó chắc khuyên lúc thượng bọn thử ấy đó cho chân lãng nực nướng á nực khi nào buồn thì xong ấy thợ bà nhưng mà đây chỗ tụi bây tàu vọt chung bên ấy thòm ra bên đây đó với nè à phải chụp bắn covid cho năm pi quan một phay nắng á tháng mà nâng thợ ấy ọc sọc mền tên khai phẩm pel bà khai phẩm pel ngay ti đọc phẩm pel làm pel đọc phẩm mối gì chỗ tôi sầm át vọt nung dưới môn bồn chỗ môn cẩm nót tên nhà kia nâng ban mà khai chấp bát trầm trớ khai phẩm bay ngày thi tập phẩm bay đại dương sọp chấp bát đại dương bàn sàn cái đá nắng á tại dương sông cái châu tới sầm an nơi trung bình qua tầng o nắng á dương vùng biên chấp bát và dương vùng biên chấp bát tiền kê tiền và song cái ta sơn lan pe bỏ phồn mật thẹn mà chỉ muốn châu mưa nắng còn đằng này sơn lan pe và cứ tha sơn lan pe ngày sau ngày à tết nắng thon đá nắng tao roi sầm an sập tới sầm ram lại club bỏ kế nắng gì phổ bọn thì chấp bát bọc ông là bạn được để nhóm like mình đang dùng cùng Facebook tao ơi thằng giúp thằng ngay ở thằng giúp láng mong phẩm đọc giúp bạn mặt đo bọn phồn mọc đọc giúp á mọc đọc giúp nơi vật phụng giấy nâng bà dương tư group bọn phồn nhưng nơi thì Krong Linh nơi Rod Island ấy mau chúa trong sạp đà thuộc bây kia bật ra cho rằng mấy kìm ai nơi ta bọn phồn mai dương clip mà cho luôn trong sạp đà nó chả mình tên ngày sau ngày tính nâng thì dương nhà mà ha từ tu tiên ở khnien nâng anh em dễ bị vật phụng giấy chết đọc khô chết đó mà chán lắm vậy, dân nhầm nhỉ, cứ thay những to su á, nẹt là cái bật plug nâng pi rod island ở châu mà nâng chlit đắc nôm mà chọc bong mùi nó chẳng đây chẳng phun đắc nôm chọc độc chửi khen ấy mà thơ ấy phụ dương nhầm nâng vọt nôm giờ đây nâng nâng không prey nâng nôm kia sầm a tơ bà, à tết ti mùi à tết ti pi à tết ti bay à tết ti muốn nhưng chập đam sa bà chập đam sa nhưng có co sang spin mùi bong phổ mệt spin này plug chọc mùi á bà plug chọc mùi à cho tầm mỗi bọn bốn chi tụng nó là phải cho nó phụ dương nó ngay kia và hai chi mơ thằng ơ thằng xây thằng bóng bách như thằng ơ bà chun đấy sách phong chun đấy phong thức chạy cho thực hôm nâng nhóm nâng chìm môi bóng chìm môi sở văn chìm môi bóng bê bà cả lãng thông thông nâng á cứ thả a chơi nâng đặt tiếp con cho thực hôm nâng là hô tự đo mau phẩm bay giúp á cũng biết này mong bay mong muốn giúp bạn ngay đấy ha nên nhầm gì vì vụ quan cảm sát á hay nhà khác tất cả prey na bom ổn à
poison ivy บ่าใส่ๆให้ខ្ញុំអាណិតជាផ្សេងៗនឹងក៏ភួនជើងរូលគ្នាឡើងក្រហមលាត់មកឲ្យយើងមើលទៅក្រហមយើងចេះរត់នេះអូថាហើយអាសបកដបអាស្អីៗឈើឆ្កេះឆ្កាស់នៅកន្លែងបងប្អូនឃើញនៅជុំវិញវត្តហ្នឹងណាគឺថាប្រមូលកាត់អាទាំងអស់បាទជួនកាទៅអាហ្នឹងគាត់និយាយប្រវត្តិទេបាទអានេះនិយាយប្រវត្តិខ្លួនខ្ញុំហ្មងនិយាយប្រវត្តិឲ្យបងប្អូនអាណិតទេណាជួនកាគេទៅអស់លីងណាបងប្អូនបាទនៅវត្តភ្នំសរៃហ្នឹងណាដោយសារតែខ្ញ
lên xa ở so giúp nâng nó thơ nâng làm bây lược chơ nâng mò dù mặt đặt tiền của mọi lúc lệ tự lệ ấy nhân tư hỏi từ dục làng tư với nhà Frankie nâng của Frankie của ông cái mà nâng của khăn này bà cái tư ở lên xa bây nè hai nhóm Frankie cái thơ rút cho làng tư ở chân tư nhóm nâng nơi cho mỗi đại quân nâng mình hiên tục đại quân nâng khối mình ấy nhé sốc chất bạc làng bị khối tư khai kì dương mà cho nó những dương cái chỗ lôi chỗ cả má cái mình chỗ đại quân mà đại quân can tơ hay dù miền đại khắc can tơ hay khai bị giá ta bom phun nhầm gì vậy nó còn gì bộ đấy na tru tru hết na bị giá ta bị giá tru thân bom phun bị giá ta lừa bọn quân tây nhân khai mình đừng kia na mui bạc lan mò bộc mò y nâng cứ tha ô nhầm cứ tha này nâng mơ bạc lan bị khối phong mơ phong mơ na bạc lươn bị chập chén nâng nâng tha bên nâng gì vô chỉ vượt bỏ dương cái cà phê bọn mà กาเปียได้คุณบทมันเต็มมาจังมันถ้าประวัติต่อสู้ก่อสร้างวัดพนมไสรนี่ครับบอกโอนบอกโอนดังแต่กรมกลางนี่วัดพนมไสรเดบานเฟื่องเตียงประมาณมานึงนะบอกโอนกลัวกลัวปลุยบารมีกลัวสัญญาปะเปเมโรคฉลองอะบอกโอนเมโรคฉลองจังกิบบัดอัดเอายืนเตือนนาที่บอกโอนแต่ยืนเชียดเปล่ะเชียดเปล่ะเนี่ยนั่งเตือนแต่เฟื่องขังขนม นั่งสกัดออยจีลานมวยปีแบบเนี้ยมาโจเธอวัดพนมไสรนั่งบ่าปันแต่ยิงเละยืนทำไรนี่ยิงเละออยเกดดังไงแต่ขนมมันได้สังคมเฟซบุ๊กบอกกีตามร้านกีดดังถ้าขนมมันได้เฟซบุ๊กนั่งยืนกับปงเธอไอ้นั่งบ่ายืนอ่ะคืนเธอไอ้คลาดยงคือยงบังหายมาโผล่กาปิดพวกไอ้ อาไว้ได้พวกยื่นโจรวมเธอนั่งบานมาดอไปจะบอลได้ยื่นเธอบานวัดสะอาดตัวมารอสับไงนั่งนะบอกโอนดังมูลหายแต่ยี้คือตัดเจ็ดบอกยื่นต้องออกเนียนนั่งได้แต่งแต่กึศปีเรื่องทวิกาบอกโอนปีรอดเนียนเนียต้องออกนั่งมาโจวัดพนมไสรนั่งช่วยก่อสร้างนั่งดำใบบาน มูลฐานมูลอ้อได้บรรดกกลุ่มดึกดึกที่ไปเชิดทับไตขมิ้นจำนวนเก่าอีนั่งตัวใบยืนสลับเตอร์พอร์ตได้มีนกระไรนั่งมวยซอลบรรดกบรรดาขมิ้นจำนวนเก่าเจสันหลังชีดครูนไอ้คือนักวัดพนมสไลนั่งไอ้เจี๊ยกระไรมวยดอกสำคัญผมพอดมันเป็นวัดพนมสไลนั่งเธอดำใบวัดนั่งกาเปียวัดกาเปียพุทธศาสนาจังบรรดกบรรดาเอาขมายนั่งเจมิ้นกับนึกนายฮาชีดบ่านั่งให้ได้หาวัดพนมสไล ให้ยี่ปีเรื่องการก่อสร้างนั่งบอมปูนถึงออกนี่เคยเนี่ยนะบอมปูนบ่ายืมมือตามขนมบันไดสึ่งกุมเฟซบุ๊กได้ยอมไลน์นั่งติดไอ้บอมปูนมาใจมือเวียล้อมือนะปันแต่เรียบร้อยออกให้กำลังนั่งบอมปูนออกไปคลาตัดดอกเตี้ยก่อนน้ำมุดตึ๊กตึ๊กได้ลุสรวลมองมาอันนี้ชมพูได้เข้มคลองการให้มิดเพะถึงออกนี่ได้คลองการนั่งเนี่ยคลาเตอร์ทางประเดี๋ยวบอมปูนจะช่วยออกให้ออกพิสมาร์ทเพียบว่าเนี่ยคลาคือคลองเมโรเตอร์ ในเตะมาคายยังเตะบ่าเวียนเนี่ยในวัดนั่งชลองเมโรเชิญมาแต่ยิงเละก้าบอกโอนเละก้ายังไม่เตะในซาแล้วยิงจะนำรุ่ยบาดยิ่งเยอะเบียไอ้บอกโอนดังปีตัดเจ็ดว่ะปีตัดเจ็ดได้ยิงโจรวงก่อสร้างวัดพนมสไลยิงจูเตะไม่คลาเฮ้คือทางยิงชลองโรคจังเตะเนี่ยคลาชลองโรคมุ้ยพุ่ยบารอมถึงออกโครงการเงี้ยพุ่ยบารอมออกโอนกึ่งพุ่ยบารอมไอ้เหี้ยเหม็นกึ่งลำตาอยู่ชีวิตได้นะ คิดคลายกาคลายขาดการเงินนั่งอรุณตอนภายนาคาบ่ายิงจองเถื่อรุ่ยบ่าจองเถื่อรุ่ยขนมชนามนั่งเงินชนามคอยนั่งเถื่อรุ่ยมุ่นนั่งยิงโจชนามนั่งปันแต่เอาไว้แต่ยิงบานรวมซ้อมนั่งออกนี้ยิงบานสำหรับในบองบองถึงออกนี้บานมาโจชนามนั่งยิงเคยบวชนั่งบ่ายิงเคยจะมีตีเคลียร์ไอซ่านั่งเวียเปย์จะโจชนามนั่งยิงเฮ้ยไปตรงกลางสัพพิโรยที่บ่ายคือยิงกาคัดคอมนั่งออกนี้นั่งไงนะบองโอนกาคัดคอมคณะกรรมการวัดนั่งบ่าย คือบอกโอนยื่นเลยน้องจัวคณะกรรมการคอมหนึ่งออกเนี่ยนั่งเลยยื่นบ้านสมบัติพอลถึงออกได้ยื่นเธอไอ้มหาชนคืนวัดพนมสไลนั่งมาตัวใบยื่นกลาง
ตะโบเลยยังมันตอนการเตจิวัดนั่นเดี๋ยวยังเธอขนมนั่งอาจจูบจุ่มที่นี่มาเตจเธอบนออกเนี่ยบานกรุบทำไมกรุบไปพบโลกนั่งอาจโจรวมบานจังจังอันนั้นไงเอาไว้ได้กรมการเงี้ยวัดพนมสไลด์ดักน้อมได้สถาปนิกวัดพนมสไลด์ไปอ่องบุตรมันเต้นให้ขนมกันละกรรมการจอดพวกนั้นคือพวกยังจองบางฮันตึกเจ็ดบ่ะทักวิกาบอมโอนได้โจรวมก่อสร้างวัดพนมสไลด์นั่งบ่ะอดมีบัตรนาเด้คือ เทเลเตอร์วอดนั่งได้ยังเทอร์วอดสะอาดใช้ก็สังเข้มอ่ะสังเข้มถ้าบอมโอนถึงออกนี้นั่งโกมันต่อการความโตรวัดพนมสไลนั่งต่อแต่เตี๊ยเตอร์บ่าเอาไว้จะบอมโอนมีลาตะเพียบจุยโฆษณาเตอร์วอดตระกาถ้าวิกาชานเทอร์นิเทอร์นุไฮนามวยวัดนี่ยังติงเปียกเกียกิจจ่าเตอร์บ่าเกียกิจจ่านั่งยังเทอร์บานปันนั่งคือท่านั่งเวียสมัติพรมวยละอ่อนถึงออกนี้เมนบกุลเลยนะบอมโอน คือขมายยังหนึ่งออกเนี่ยแต่ยังสลายประพุทธศาสนาถึงออกเนี่ยนั่งมาหายโดยในคนบุญเต็งมันมีสองเดกการูดมาหายทัพวิกาได้โจรวมก่อสร้างวัดพนมสไรนั่งจราอย่างเก๋คือประชีพปรัชมาโรนเอรัดแคลิฟอร์เนียบ่าจำนวนจราอย่างเก๋ได้ทัพวิกาโอติฮอทาเลยท่าครองทักกา 60,000 70,000 ดอลลาร์ตามวิกอสร้างวัดมากยังจะตัวบานออกได้ถ้า70,000 ดอลลาร์ในความอุติฮอเนี่ยบอกโพสตูเล็กยังมาดังเงี้ยชั่งแต่ไม่ยังบางกะลาเลียนว่าแต่ยังถ่ายแล้วถ้าบาน70,000 ดอลลาร์จ่อแต่ถ้าการถึงออกนั่งยังบอกโพสยังเจนปีแคลิฟอร์เนียนั่งได้ซาบอกโพสวิเชียร์ปวดรัดทำไมในรัดแคลิฟอร์เนียนั่งรัดแคลิฟอร์เนียเชียร์วิเชียร์จนมวยได้จราอย่างเงี้ยคือวิเชียร์ปวดรัดทำไมในตีนั่งจราให้ทุนเทียน ทุนเทียนบอกไม่ยังในตีนุวิมีนโดยท่าตะกายโดนนัดกอดมีนคือท่าตะกายชานกอดจุยดาววัดพนมสไลหนึ่งเองยิงสุดท่าไฮเดอีบานแคลิฟอร์เนียกอดโจรวมจุยวัดพนมสไลชาร์ดได้ซ่ามันเนสกาสในฮาชีตบอกปุกกอดเคยท่าเปรซองมุยในฮาชีตหรือมุยกอดจังอ่ะท่านี่บอกโอนยิงท่าวัดนี้ดูตำนานอ้อยกันนะปะสังครูชีตต่างกับเปิดเหมือนแมนได้บอกโอน วัดคือตำนานอาสาสาสนากรมเยปีเรื่องสังครูชีตปันตายยังเนี่ยสังครูชีตบอกโอนยังเนี่ยได้สารลังยศที่ปีชีตทับตายยังอาโจรู้มาวัดหนึ่งบ้านในเยขนมในโยบายบ้านอันนี้ก่อนจะจองจุ่มรีบไอ้บอกโอนโยนเชียงบ่าไอ้ยินเรื่องไอ้ต่อเทียบบ่านั่นก่อนนะจีการเลือกตัวบอกยอมไม่นะบอกโอนมาเพราะว่าชิมจีเนี่ยใจผมเล็กชิมคนจีเนี่ยกอดตราผมดังจราได้ดังจราจริงเกินเนี่ยมันใจผมเล็ก ให้ขยมกบ้านตัวปอร์มีนปีคราวปีขนมเมาจานเวงตายว่าขนมมารียะตามมารียะขยมนั่งบ่าจังขยมก่อนนะจมเรียบบอกโอนเมื่อไงนี่ที่ถ้าขึ้นขยมลายให้ที่ทาเป็นจอบลายเสือบอกขยมไม่เนี่ยกลมนึกสมานจังเลยสักบ่าก่อนนะขยมมันเจียบปีเรื่องอนุสาวรีย์คลาดยังโจรวมนั่งบ่าสมัติพอลถึงออกนั่งโจรวมนั่งคือถ้าใบสาบอกโอนถึงออกเนี่ยมาเยี่ยยบ่ายนี่ครับบ่า คือบอกโอนถึงออกเนียนังไอ้บ่าโจรวมในเถอะไอ้พวกยมนั่งมีกำลังตึกเจ็ดบ่าไฮดึกบอกโอนขึ้นสลาไปบอกโอนท่าไฮได้บางยมโจเจ็ดลายไปยมบางลานเตินนั่งบอกโอนอัดดังเดกาเลิกมุดอะไรขอยมจมเรียบท่าสุดใจโอนอัดนอนหนักเป็นยังไงยมลายยังเต้ไปยมบางล้านเจี๊ยจมน้อยมุ้ยได้ยมจะนำลายปีมุนมาจังไง คือการนาขยมลายยังเต้มดเพ็ดได้โจรวมกลางเงียบวัดหนุ่มไรขึ้นยมเต้กี่เต้ได้มากี่เต้ได้กระทากันนาขยมเต้เต้บานเธอการจุ่มเงียบมวยน้องเบียวสบายออกเนี้ยยังเธอการไอ้มวยยังบานรูดบุบบับบุบบับของออกเนี้ยบ่าไอ้ยมดังได้บอกโอนการนาขยมเธอการไอ้มวยมวยจะหมดจอดนั่นนะบอกโอนเมาเลยซอยเลยซอยเธอการขยมหมดเจียวไปเรียนนั่งเลยขอบมวยเกย์ได้บ่า การเงี้ยก็ได้ไปยมสัมลังจุ่มวิญวัดนั่งตีมุ้ยยมสัมลังจุ่มนวลมนุษย์บ่าจัลลังสัมลังจุ่มนวลมนุษย์ให้ยมสัมลังนับเปรี้ยวเลี้ยบ่าจมใจมนุษย์เปรี้ยวเลี้ยให้กลายนามุ้ยได้เติร์ดเฟอร์ให้รู้ขนมก็อยากไปบุญเมาออกมาถ่าแล้วยังตัวเตียนห้ามองปีนดอกจะไปมองปีเต๋อบ่า ตกสเปกกอดตีมองเต้ตีมองปีตลอดมองผมใบหรือเงี้ยเอ๊ะนั่งบัสนิยมเต้อะบ่านั่นแหละแล้วยิงเต้เธอในถึงออกเนี่ยบ่าเธอในเธอนุ่งถึงออกเนี่ยเสียใจไอ้แอดมาบองติดมั้งโจลยี่บานติดมั้งจังบานเสียใจบ่าจังบานเสียใจโจลมาบ่าให้ยมแต่งแต่ใจให้กรมการเงี้ยนั่งก็กวาดสบายเจ็ดได้บ่าตีมุ้ยก็ท่า การนำเงินขยมโจเติร์ดการเงินจุ่มวิญวัฒน์นั่งวิบานเลื่อนมานั่งก็ขยมออกกลุ่นกรมการเงินยังถึงออกได้นะบอกโอ้มา
chôn cá cũng bắt nhom mà dễ đây của ấy nhom kết sông phía bờ sẽ chắc bằng ai chôn tới hay mà chương đi tới chẳng nhom có trade or đây nhom chôn ruộng cá nghe có bán score mất phép chỉ ra và to từ tiết dương chắc là chôn ruộng ngọc nghe tới bà hà đi còn là nhom chọn gì thì tất chất bọc nhom đây bà hai nhom có chọn bán quân bạc ấy đây bà quân bạc bọc nhom để chọn bán mà quân chọn đừng nhom chọn bán ấy nếu bên nào nhom miền đường hàm đỏ về bực nè nghe nhom khai khôn từ chi mà hà thầy và nè nghe nhận thằng ngọc này có đôi nhom này thằng miền đường cỏ nè nghe chọn ban quân sầm bát luôn ấy về lâm láng miền đường hàm đỏ đường thạch đường hàm đỏ ban cho là dương thằng ngọc này khai từ chi mà hà thầy không mau nè ta đo mau dương đề dương từ tiệt bà bên nào dương đề dương ở đường bị mất làm chẳng chẳng dương chết từ rùm kia thằng ngọc này tới dương sầm lạnh kia dương to càng nghe rùm to từ tiệt tới bà làm bị chui hạ cùng dương hay có sống phạm nhà đây mình thả vọt nà thì ở dưới châu rùm chui tới bà châu lọt bán này sẽ chạy phải kia mình ở châu thì đáng mơ tới nhóm chẳng mơ khiêm sơ đạt tình mơ ở thế sẽ chạy ở châu mến sẽ chạy em hay kia blog đấy mà hai chân tất cả chân ấy chẳng mấy ngày nay dân set up bạc nhóm mà miên cầm rôn set up cho mùi mà nó chỉ ra nằm bây nhóm xua kê kê nằm chlai và kê chân ở nhóm nó xua kê tất và nhóm một cái khẳng xua và khẳng phơ khẳng ấy nhóm sẽ chê và thả xua nhóm chê thả xua tất và chlai rùi rùi tất và phần miên bò mà nét quả bà cái chlai nhóm mình dây chmô hay bà chẳng miên ngày nay mùi nhóm xua quả ấy đo làm chèng mà đo nhầm vậy cũng ai quát lư bà hả bông vậy đa mọi ai cũng ai mọi lư thằng ngày nào mới nhầm xua mọi ai cũng ai mọi nhầm mà lư thằng xong chanh gọi đó bà xong chanh một nâng là hai chó rồi nâng á bọc ôn dương miên sấy tới dương ở vậy cả dương sợ bài chết á nhầm bàn châu ruộm chứ mà thằng ọc nế bà dương nơi thầm to châu ruộm tiết tới dương bà hồi à nâng xem trong dây bì rừng ca nghe vật nông sở đây là dương miên cũng mà chỉ ra là sao bọn phụ thằng ở khnien đang châu ruộm thằng ở khnien đang bà hài như này thế bọn phụ như mai đôi khi như vậy chết à tụm mai bọn phụ tụm mai bà sợ sờ cái này sờ bên nhà mà sờ ra sờ ra nát làm đi bà làm đi nhom đăng luôn nhom chắc ra bà nhom đăng luôn nhom chắc ra kịch ra station chắc ra mà bạn ta nhom thay nhom son là già luôn nhom tập pi khai nhom đang vươn từ lọt tới chim bình mà bồn nhom vươn từ lọt tới chim bình nhom đang hạt pram không mà ngay suốt đây là ra nhom đang hạt nhom đang chấm nai pe nhom tới chim không mà ngay nhom chấm nai pi mong cả là tới hạt tới chim mà nhom đang rút nhom đang phơ ở đây để nhom thơ đôi môn đang bà hay châu steam bình mà đò mong take care luôn ai mà đó mà bồn bà dương mình sẽ lành luôn ai miền nam thì sẽ lành dương ấy mà bồn chỉ vượt dương thời chơi sánh luôn ai mà chẳng nhom khai phẩm phơi nắng nhom vừa từ lọt tới chim với nhá nhom chặt đà tiếp bị chỉ vượt thay bọc nhom mà đòn mà làm bị sụp hiệp nhom mà có mọi trục trôm về mà cái này dương và đào luôn dương trục trôm về thì hạ bây dương như sập chỉ vượt bỏ dương chẳng mà thằng xây thằng pro mà thằng xây thằng pro nắng dương ọc quân chân mình thà dương hạt từng ọc này tới hai đà ra ha mông ngày nào mà mới đam cái nhà mông đam cái là ó đam cái nơi chết bong đam cái đặt nơi chết nhẹ long bình định nơi chết bong bong xin hạt hay nâng bong đi bong bong sấy bong sọc lên mà đặt nhẹ long bình dịch tới nhẹ long bích man đam ca chơi mình tên rọt cho rọt láng sáng thế này bỏ nhẹ long bích lại như trong một cái ao lưới tính mà lại như long bích lại như long bích hay lưới co sang vót lưới co sang vót nôm rồi lấy trên bị cli mò nâng chơi những kê hay cá rọt cho rọt láng nhẹ long bích nâng chơi những kê tiệt mà lấy chụp từ túi là nhom ở bên tư được đam tiệt đấy mà đam phần nâng bán này cho năm nâng mà bỏ bỏ ôn trong chui từ vót tới và hay và nhom xong xâm ra thích sân của ấy chồng thích khe luôn anh tạp trong mong bà chồng thích khe luôn anh thích sân không dễ bê bì bây khai thầm mục bà hãy chết bê tập vót đây chồng sắp đà kèo mong thòm ra nâng cứ thà vì Monday to Friday nâng dễ trong mong ạ lễ cứ thà tự hạt pran bà
mẹ đã hát pran này từ rút hát pran khó tiết là việc mai hát pran hát lực pran này nó sẽ khó hay nhìn xuống nó chụp cái hà lăng tà la ca và từ hát cùng ở tranh ôn sừng kriem mà bà ở khơi nhờ riêng là slim đôi ôn sừng kriem mà đo của ấy cái nó không và ai cũng ở tranh bong bong sao ra si bong sao ra si cái nào nhầm tên lên Australia nhầm chiên châu tao bỏ ai tên New Zealand này bong ok tôi bây nhầm chi yun học đi Australia từ New Zealand ta pi ngay của nhầm tới đây nhầm của nhầm tới đây thưa mày ban chụp mày nơi nơi bờ New Zealand nhầm score hôm mai nơi New Zealand chờ nè bong phồn hay hôm mai nơi Australia bữa nhầm tới nó có score chờ nè phải với miền tây là chụp đi nhầm tới chụp tại một lúc nào đây nhầm thử tới chụp tới phần tay bữa sinh nhật nhầm tới Australia nhầm tinh sự bớt yun học tới bong ai lên bay ngay thiệp ai đăng muôn mà phần tay em toán này còn là tha mình đang khai mục nhóm miền cả lại thị xã ban tới Australia ở bà phụ ấy nhóm trong tới lên Australia mà đó hay tới nâng ban tới đó New Zealand ban tới sọc máy của nhóm ban tới nâng đây bà chẳng còn phải bỏ ai đăng muôn hay gì ngày nào muối mà ai miền là cả mà chụp kia là tiếp bong rất thì ông tiếp của ban này dương ban gì ban score kia từ ban dương đăng chất lắm bỏ bây dương ở ban gì ban score kia đăng chất thì dương hay chẳng ai ôn hình hình kriem luôn chẳng tay mà bọt đong stung wat phnom srei cham mơ bat oi bat chong dang sna dai ni ba ba chong ban bot muoy oi ban chen pi sna dai phon ai mơ ne long bich dai ba kom oi ni mơ chen bot chmrieng muoy hư muoy chong oi khnyom ning prab kol kol te se ka te chi chmrieng ma bot ba cham khnyom prab ba anjang lai nung khnyom ban chit kalah mau hai khai sapada kroy cham chuu khnie tiet hai ko ok kun dai bọn bọn đừng có bàn châu mơ không mà đang cùng Facebook nhóm bà chạy ủng lấy của bạn mình chạy ủng lấy của bạn khi nhóm mặt trong bàn thì bàn là xa nhóm trong bàn bàn cà bứt bà à rừng là xa nó đang vô thấy thấy hiện vô cà bứt hay quay được dương là gì cà bứt công là gì cà phía hay quay được nhóm rikun không cần đặt bạn sùng chết nó chia khi nhóm mà mình chưa cần đặt bạn sùng chết đấy có thể ca mình tranh mặt tệ khi nhóm mà xin chỉ khó sâu mà chia sải và quay được khi nhóm nơi nó vừa à bây giờ khi ông dễ khi ông nhìn chất trong chui mà khi ông bằng hàm tinh tinh mà khi ông nhìn chất trong chui hay sầm khán bom phun tham ai nơi thì trong long bích bà sầm chết trong cái thích bom phun tham ai nơi thì trong long bích bà sầm cái nạp bạc sừng khui chiết nâng bằng rừng ở bán mòm thích bà rồi chỉ cô đau thông là bỏ cái nạp bạc di chuyển bà cô đau thông bỏ cái nạp bạc di chuyển nâng cứ khi trong cầm tích thì trong long bích nâng thì trong long về chỉ mua là than mua thông bị chia bộ rót tham ai đây nơi pi thì còn nâng tại bớt sân chia cái cầm tích thì còn long bệnh mình bán kia đang chạm vô thì còn lâu về được chứ nè khả năng cái nạp bạc sừng kêu chia xa kha hàng cao nâng bà cái đó đạp bài bán cho mình tích tới khi ông đó qua miền tân đấy chặt tục chia sầm nang ngay bà anh đang chặt tục chia sầm nang ngay để khi ông đó qua miền tân đấy nhưng bây giờ tích tới bà cùng ao bay bạc ấy sọ sừng kêu chiết nơi tì còng lòng bệnh bà dương mờ ta mua hạt ấy ta tì còng lòng bệnh nưng vì muốn rụm khnề khang cày mà miên cả bay bạc khnề bắt tu sải nưng vì miên chấm nói sỏi ta chấm nói sỏi nưng thời chênh pi nhận na màu bà nưng cứ thằng lười sừng kêu chiết nưng thời tam đan men tên men cha thắng à na đó ở tàu lui ban chớ là nưng là ó à nưng giờ lý khôn ấy bà tam đan là ban cho bạc lo phong bà ở kết ở ban mất chọn phơi muối bà bàn mặt chọt bà đi nhom anh đi còn nhom phật đo chia cho bón tê bà buộc phật đo chia cho bón chung cá bón bón class sừng ruột chiết quật che men vô bay tay ọt xì chìm rơi cho muối phụ cung mà đi cơ cô bị bà đa đây bà sùa bón mà nẹt muối là không nuốt tập thức ca muối cung mà đi đắng hay bà anh đang bàn việt đang chật được sao phụ cung mà đi bà sầm khăn sừng ruột chiết nâng bừng rí mà đây luôn anh phải chả cách trả cam ở nâng chập cho bà bậc thạc sau nâng ấy cả đất ngầm thế chiết cứ sầu ấy bà mang cái gì lục bàn thằng sống ấy bà nâng hai nhóm mình miên ấy thế bà xong chụp liệp liệp thằng ngọc nếp bà rồi trai xuống đây bà ngày này ở cầm láng phần này ấy thế vậy cho vậy láng xoang mình bà chụp liệp liệp ngọc nếp bóng ốm hay bóng và chụp liệp liệp bà màu mình toàn đọc pi thế phần này nhóm kinh mong bay rồi đó mà mong bay dục phần này nhị phần đăng ba này nhị trên phía cái thai dương tập ba bà để trai xuống đây.